Nyang ureueng gasien na seumayang. Nah, ho tajak seumayang mah. Puasa na. Keu lé ureueng puasa, lé ureueng gasien, sering that puasa. Cit adak kon buleuen puasa, puasa cit. Mak peue jeuet puasa kon buleuen puasa, hana teupeu pajoh i rumoh. Teuta-eu dapu sapeue teuna, puasa, puasa keudroe teuh. Geutanyong na boh jakeuet. Nah, dia ureueng gasien, ureueng gasien, peue boh jakeuet, gob boh gulong biasa. Nah, kan? Geutanyong bak ureueng gasien na jak u tanoh suci. Meusti nyan geutanyong bak ureueng gasien na jak u tanoh suci, geutanyong lé ureueng gasien, "Peue tanoh suci, mu tanoh mirah, trok tajak." Padahai tanoh mirah empat ya, kan trok tajak, kan? Kan? Nah, maka mudah agak ureueng gasien, habéh urusan nyan. Mudah keu malaikat jak yue keudeh lé, treb that-that, jak meunan yue keudeh, na keureuta gob laén, mudah. Tapi ureueng kaya han seuleusai-seuleusai. Han patéh nyoe contoh nyang paleng toe lôn peugah kan. Meusi teukeudi lagèe malam nyoe kan, geupeugah banjir, lagèe ujeuen bunoe, bum, jitakat ujeuen banjir. Nyoe watèe banjir teungku, soe bagaih plueng ureueng gasien ngon ureueng kaya? Pane bagaih ureueng kaya, bagaih ureueng gasien. Meunyoe plueng bagaih ureueng gasien ngon ureueng kaya. Ureueng kaya hana teumeung plueng bagaih nyan. Di ureueng kaya ban geuh banjir, ié ka ié lam blang ka, ié ka meugulong-gulong blang hana lé-lé. Nyan ka meupikiran ureueng kaya. Geutamong u dalam nyang peutama geujak seulamat dokumen. Di ureueng gasien nyang na umpang seumén. Ata gob jok, ho jak seulamat. Ya kan? Ureueng kaya dan cok dokumen, peusapat dokumen, paspor juga nyan kan? Ya, paspor dan surat-surat geu lé keudeh u luwa, ié ka jiék laju-laju. Alèh nyan abéh lam lemari, dudoe geuh nyan ka abéh nyan mandum, dudoe dan teubiet moto, geuatrét-atrét moto ngon ié le laju-laju, cukôp payah nyan. Ulam lam ié, ilong meunoe trok keunoe, raham ho wét, hana deuh lé kutat gau jeuet. Ya. Dan geuatrét keunoe bèk rhot lam lueng sidroe geupeuteubiet moto tinggai Honda lhèe boh lam rumoh geupeuteubiet Honda. Oh, geupeuduek Honda keudeh bak jalan dudoe tinggai geu kulkas ubé raya. Dan geupinah kulkas geubeuet. Alèh nyan ka kursi, kursi sofa nyan cukôp raya kursi di ureueng gasien ateueh 10 cèk geuduek nyan. Sira geuplueng 40 cèk u luwa. Di ureueng kaya dan geupinah sofa, yum sofa nyan 17 juta geupinah nyan, alèh nyan geutamong dalam teumpat éh kaso kok sayang geuh kaso cukôp teubai. Kaso Alga Spring Bed, yum kaso nyan 8 juta geubloe nyang kaso mantong. Kok teubai kaso. Kaso ureueng kaya nungku hai geubeuet sidroe nyan. Hana patéh. Ék-ék geubeuet kaso ureueng kaya sidroe. Aci neujak watèe tarek uroe, soe ramé ureueng adé kaso, peue ureueng kaya, peue ureueng gasien nyang ramé adé kaso. Ureueng gasien, ureueng gasien mudah that sira geutijik, wah bam teupeugeu geulampôh. Geutie ju nyan ateueh kursi geuadé kaso, ureueng kaya hantom daeu geuadé kaso, hai geubeuet sidroe geuh. Nam payah ureueng. Nyan cukôp brat kaso, kaso Alga nyan na peue tabeuet nyan. Alèh nyan dan geubeuet TV geupinah watèe geupinah AC nyan cukôp le peue. Abéh geupinah mandum lé ureueng kaya nyan jeuem mantong nyan jeuem. Jeuem ureueng kaya nyang model nyang keunan nyang teudong lam kaca meunan, nyang yum-yum jeuem nyan 6 juta leubeh. Jam dinding. Di ureueng gasien, jam dinding ata meutipèk bak dinding, ata ibi hadiah bak rukok ureueng nyan. Ha, watèe na caleg, na gamba caleg dalam teudong nan sidroe jeuem ka maté, pane jak bak plueng nyan. Ha, jeuem palaén poh 8 beungoh, nyan ka poh 12. Baterai ka abéh, ka 3 buleuen hana ngon gantoe. Di ureueng kaya dan geupinah jeuem raya nyan, abéh geupinah geugeusok dada tinggai ka abéh mandum peunoh ié, maté geuh nyan, saban cit. Di ureueng gasien hana teupeue abéh. Sira geuplueng geuh nyan geucok tika siôn geukheun bak aneuk miet, dong beugöt nyoe hawa keu maté, ié ka peunoh. Geucok tika, geucok bantai lam tika, geugulong, geucok pasoe lam geutiek, rrrr, geuplueng, kanot saboh bak jaroe, rrrr, geutakai plueng. Alèh nyan, ék geuplueng nyang 4 kilo ureueng gasien. Cru, nyang geudong siat, geutakai plueng lom geudeh u juli, geudeh bak tugu jih, geupiôh sigoe. Trok bak tugu jih ureueng ka peunoh inan. Tanyong lé gob, "Pat droeneuh, ya beuet budi, kiban nyoe, banjir, banjir raya that." Umai droeneuh, aneuk, peue na lham? Ai, lham mandum, umai. Cuma harta-harta hana teupeue-peue ho ka mandum. Peue ata teuma? Bantai, tika, kanot. Oh, geucukée ngon, toh rukok tiba. Cukée rukok. Ibi rukok balot tiba, geuduek ju inan, siteungoh jeuem, plai, nyang susah that. Ya kan? Kanot saja trok bantuan dudoe, ibi bantuan Indomie ba tadi bagah that Indomie pertama. Sebab iteupeue tanyoe hantom taeu Indomie bak ma teukon. Ijok Indomie saboh, kanan-kanan, kudeb apui-apui nyang geucok, plôk-plôk aqua geuteub-teub bak binéh broh, kudub inan ju ie. Geucok ie na, pajoh Indomie, iteueng keu singoh beungoh. Ureueng gasien saboh Indomie keu singoh iteueng, ureueng kaya iteueng. Iteueng. Nyan. Aci pakat lomba lari ureueng gasien ngon ureueng kaya, lé ureueng gasien. Ureueng kaya ai jane. Sebab beda geubri lé Allah Taala tanyoe gasien ngon ureueng kaya. Ureueng kaya gobnyan hana jikeunong angén. Meusti dakwah-dakwah lagèe ureueng kaya nyan hana peue undang matuma geuh jikeujah-keujah. Mangén nyan. Na geuduek siat lakèe idin lôn tuan lakèe idin. Ku hanjeuet lôn meujaga malam. Saya ka meujaga malam, han paih lé nyan cit ka mangén laju nunggu. Ya kan? Ureueng gasien jeuet éh ikeue kipah angén. Watèe malam geupeudeh kipah angén, itilak ija krong, angén keudeh mandum itamong, hai tamong angén. Teuka beudôh beungoh, ija krong hana lé ka tutôp muka geuh. Tapi han mangén. Hana mangén. Sebab watèe neuk tamong angén luwa, i dalam pintoe mangén, ikeue lé angén dalam, bèk tamong lé, kamoe neuk teubiet bah. Ureueng gasien ateueh kompresor teungoh. Ngon teupet-teupet ban nyan, kan? Keu meusén angén, ateueh meusén nyan teungoh. Hana patéh neuseutat lom malam nyoe lom peuleumah nyoe bukan? Ureueng teumé pèe, ureueng teumé pèe, meunyoe di Langsa teungku bak lampu mirah, bak lampu mirah nyan na ureueng teumé pèe malam geupeuduek kompresor ateueh becak. Ateueh nyan teungoh kan? Mada cok keudeh geupeuduek ulèe ateueh becak, api ateueh kompresor. Hai tamong angén. Tapi ureueng kaya bacut ka mangén. Nyan keulebihan geupeugah lé Allah Taala. Ureueng kaya nyang meuneuheun bak abah daka teungeut, iluweue bulut, nyan teungeut nyang bèk tapike. Ureueng gasien pakai AC, tikaso alga, tapi hana teungeut malam. Nyan keulebihan. Maka geupeugah umat Muhammad gasien lé Allah. Nyan keulebihan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, amma ba'du. Puja dan syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Taala. Allah nyang ka neubi dan neuteukeudi nyang lagèe nyoe rupa. Nyoe hikmah cukup rayeuk. Adak meutateupeue pahala nyoe malam nyoe dubna rayeuk pahala, sungguh payah lakèe beubrat lom ujeuen. Ha, yoh phon nyoe lagèe nyoe tapeugah bèk bak Allah. Tapi watèe tateupeue hikmah, sungguh payah tameulakèe. Lagèe ureueng watèe keunong tsunami ni, watèe keunong tsunami, watèe keunong tsunami, mandum mo ba-e lakèe bak Allah, keupeue neubi meunoe, ya Allah, keupeue lagèe nyoe. Tapi teududoe teubi bantuan, payah kheun dudoe pakon neubi lom, ya Allah. Ni meunan rayeuk hikmah. Di likot nibak nyan, seulaweuet serta saleuem sama-sama geutanyoe sanjung sajikan kepada junjungan alam, Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi'in dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid atau ulama-ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin serta ulama-ulama mutaakhirin dan ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Geuchik gampông nyoe beserta Teungku Imum, juga kepada seluruh panitia dakwah, yang mulia dan yang terhormat Ketua Pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya, yang mulia dan yang terhormat kepada protokol nyang ka geuprotokol lé lôn tuan. Nyoe berhubung ata ka jula, tacerita beu-beu sapat, meunyoe tacerita teuntang lahé Nabi malam nyoe lôn tuan rasa hanseb watée, karena ka teulat keadaan nyang lagée nyoe rupa. Hadirin mi meutuwah ayah yang berbahagia, nikmat nyang paleng rayeuk Allah geupeutreun keu geutanyoe adalah nikmat geupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe lé Allah. Nyoe keuh nikmat nyang paleng rayeuk. Nikmat geupeulahé Nabi Muhammad. Sangkira hana Nabi Muhammad, sunggoh nikmat-nikmat nyang laén hana. Allah geumeujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu asya." Dak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét. Han geupeugét laén lé Allah, sabab adak na nyang laén mandum keujadian bak nur Muhammad, bak reuôh nur Muhammad. Meunyoe meunan, nikmat nyang paleng rayeuk adalah geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah. Dubna keuleubehan Nabi Muhammad. Nabi Allah Adam, nabi nyang phon geupeugét lé Allah. Bak saboh watée pernah geumeudoá cit ngon Nabi Muhammad. Padahai Nabi Muhammad nabi terakhir geupeugét lé Allah. Watée Nabi Allah Adam geupeugét, Nabi Adam lam syeuruga tinggai. Watée tinggai Nabi Adam lam syeuruga, tinggai sidroe geuh Nabi Adam. Watée tinggai Nabi Adam sidroe, bak saboh watée geupeugét lé Allah dua boh cicém. Geupeugét cicém nyan itamong lam syeuruga, midong teuk ikeue Nabi Adam midong. Ibeudôh cicém nyoe imayang-mayang dua. Watée meucoh-coh Nabi Adam, watée neueu teuk cicém nyan imayang-mayang cicém, dudoe kon teuka heuet Nabi Adam. Dan masa nyoe lam até geuh tinggai geuh Nabi Adam. Adak meulông lagée nyan na ngon dapat tamayang-mayang, kok mantap nyoe masa nyoe. Jadi Allah Taala geuteupeue lam até manusia. Nyoe keuh bahwa tanda Allah meusiah lam até geutanyoe, meusirek lam até geutanyoe geuteupeue lé Allah. Rupanya Allah geutanyong bak Nabi Adam, "Adam," meunyoe basa geutanyoe, "na Hawa teuh lagée nyan?" Geuseuôt Nabi Adam, "Hawa, Hawa, ya Allah, Hawa." Nyang keuh mungken geupeugah nan Siti Hawa. Ha, tapi bèk na teuka lam kitab dah teumu. Ha, jadi watée geutanyong na Hawa teuh meunan, na meuheuet lagée nyan? Ha, meuheuet. Meunyoe meunan Adam, siap-siap. Geucok tuleueng rusok Nabi Adam siblah rat wie. Geucok tuleueng rusok Nabi Adam siblah rat wie, geupeugét lah keu Siti Hawa. Nyang keujeuet ureueng inong tuleueng rusok ureueng agam. Nyang keujeuet beurangkaho neujak, "Droeneuh tuleueng rusok kamoe." Ya, ji tuleueng rusok, meunyoe tuleueng rusok droe teuh ho nyang tajak teungku teutap meusambong jih. Jeuet jak u Malaysia, u Malaysia keudeh jak. Jak u Singapura, jak u Jakarta, jak meuranto meupluek dum, tapi tuleueng rusok meutuléh lam abeuk budi keunoe. Nyang keu keunoe nyang teutat. Ha, nyan teuh kan cukup gura keujadian jameun watée tajak sikula meurunoe ini budi, ini bapak budi, lawét nyoe hana peurunoe lé bak rumoh sikula, rupanya si budi nyan ka gadôh lam abeuk nyoe. Nyang keujeuet keunoe abeuk budi keuh. Ha, bukai lé. Nyang lôn keumeung peugah, nyan keuh tuleueng rusok droe teuh, nyang keujeuet meunyoe tuleueng rusok droe cit ka meusambong keudroe. Ibarat meunoe tapeugah, lagée ureueng ba gunci keuh. Geuba gunci, meunyoe gunci 17, jih ka seutôt baut, baut 17. Meunyoe baut 17, cit gunci 17, cit ka ilôp laju teungku, meunan. Gunci meunurot baut. Nyang keujeuet meunyoe baut rayeuk, gunci ubeut, nyan hék tapeulôp-peulôp hai tamong. Atawa na baut ubeut, gunci raya, tapeulôp los nyan. Nyang gunci nyan ata gob nyan, bèk tapeulôp ata geutanyoe. Ya, meunan. Jadi, bak ata droe teuh. Ban geuseuôt lé sidroe ureueng, teuma sidroe ureueng inong teungku na lhèe boh lakoe geupeuki, mungken tuleueng rusok beu-beu sapat geucok. Ya, di abeuk budi saboh, di abeuk iwan saboh, di abeuk wati saboh. Ha, maka meusambong jih, bukai lé, keu nyan nyang taneuk peugah. Nabi Allah Adam geucok tuleueng rusok wie, neukheun lé Allah bak Nabi Adam, "Adam, seumayang." Ha, geuyue seumayang lam syeuruga. Masa nyan Nabi Adam lam syeuruga, tapi geuyue seumayang lé Tuhan. Meunyoe duek lam syeuruga geuyue seumayang, geutanyoe i luwa syeuruga, ék na ceurita bék seumayang tamong syeuruga? Meusti na peugah aliran uroe nyoe hana payah bayeue péng mantong tamong syeuruga, ék punggong geuh. Meu ureuëng seumayang hana teuntée tamong syeuruga, peue lom nyang hana sembahyang. Nyang ci neueu teuk geupeurunoe dalam seumayang. Watée tabaca Fatihah meunoe takheun, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Peue makna iyyaka na'budu? Akan Engkau, ya Allah, kami sembah. Tuhan taseumah. "Wa iyyaka nasta'in," akan Engkau, ya Allah, kami minta tolong. Jadi, watée lheueh taseumah Allah, barô talakée tulông. Meunyoe meunan, watée taneuk meulakée sipeue-peue bak Tuhan, taseumah Allah beupaih. Watée ka paih talakée bak Allah, asai paih iyyaka na'budu, paih seumah Tuhan, iyyaka nasta'in nyan peurtolongan trok keudroe. Jadi, ureuëng meunyoe watée paih seumayang, hana payah talakée tulông, trok keudroe peurtolongan. Sabab meunan geupeurunoe lé Allah lam ibadat. Geutanyoe iyyaka na'budu hana paih, iyyaka nasta'in macet. Seumayang hana paih, beulakée tulông bak Allah hana payah trok. Nyoe kon le dia, itu sabe-sabe lakée tulông bak Allah Taala. Watée ujeuen lagée nyoe mandum meudoa malam nyoe, Allah, Teungku, keupeue ujeuen bék, ujeuen bék, ujeuen. Geuseumayang, malam nyoe hana geuseumayang. Tiep meulakée di bak Allah, pane teurimong langsong jih. Hana geuteurimong langsong lé Allah Taala. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, ci neueu ureuëng kadang-kadang lam peureudée campli, lam bak campli, teungoh geuteumiram, lheueh geuteumiram, geuduek nyan lam peureudée campli, geumeunyoe, "Ya Allah, neubi kali nyoe beupanen, beupah, ya Allah, ya Tuhanku. Neubi, ya Allah, ya Tuhanku, beuiwoe modal, beuna laba bacut, ya Allah." Al-Fatihah lam bak campli nyan, ata tan, leuhô tan. Meurumpok. Ha, meunan. Maka geupeurunoe iyyaka na'budu, seumah Allah ilée, wa iyyaka nasta'in, dudoe barô akan Engkau, ya Allah, kami minta tolong. Nabi Adam geuyue seumayang lé Tuhan. Watée lheueh seumayang, geucok teuk seuleueng rusok, geupeugét keu Siti Hawa. Cukup lagak Siti Hawa, mieu tari that-that. Luar biasa, hana tatuoh bandeng lagak that-that Siti Hawa. Maka peue meunan neupeugah, Teungku? Ata di ureuëng meunoe meunyoe bak Siti Hawa lagée nan Siti Hawa nyan payah tapeuyakin that bahwa biet-biet lagak. Sabab di ureuëng han yakin geuh lé meunyoe nyan nan lagak ureuëng. Geutanyoe meunyoe Siti Hawa kan nyan hana teubayang hana lagak nyoe, hana patéh cit ureuëng. Meusti tapeugah sidroe ureuëng soe nan geuh, nan gobnyan Sapiah. Teubayang droeneuh lagak ureuëng nan Sapiah? Hana kan? Aci neueu lôn peugah nyoe saboh teuk. Sidroe nan ureuëng soe nan Putri Intan. Nyan teubayang peue lagak ureuëng kan? Ya kan? Soe nan Intan. Nyan meunyoe bak HP telepon, meusti aneuk dara telepon aneuk muda. Atau aneuk agam telepon aneuk dara. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Itu nyang dudoe ka panyang-panyang, nyang siapa namanya, Dek? Intan. Nyan teubayang lé cukup lagak, cukup lagak ureuëng putéh cukup dari. Padahai watée taeu ureuëng, watée tapeudong sampai moto tang, taeu moto tang. Ya kan? Hana lagak, tapi karena nan Intan, soe nan Salsabila, Putri Andiani, oh, masya Allah. Ci neutelepon sidroe ureuëng kôb lagak, tapi ipeugah watée neutanyong nan soe nan, Dek? Ijaweueb teuk, "Nan Salamah." Nyan HP-HP rot bak jaroe. Teubayang ju Salamah nyoe na umu 70 kah? Kan beutôi? Aci neupeuriksa nyoe ubeut-ubeut nyan, nyang gadih-gadih nyang reutak SMP, ci neupeuriksa nan lagée lôn peugah tanyoe, Sapiah, Salamah, kan? Khadijah, hanya cukup jareueng na. Payah that na nyan, sang-sang teubayang laju ureuëng-ureuëng hana lagak. Nyan, ya, jok aneuk bak sikula, soe nan, meusti kan meunyoe lam agam, meusti bandua soe, soe nan pun cukup Alexander, nyoe cukup hayeue dah. Ban tasoe-soe nan Ramli, yo, madok guru-guru beu wék tuléh nan. Ramli, nyan cit han tamat glak teubayang laju. Bukai lé pupuk ka keunan, meunurot ujeuen. Jadi, nyang lôn keumeung peugah bunoe, Siti Hawa lagak that-that. Cukup dari Siti Hawa. Watée geuseumayang Nabi Adam, geubi saleuem. "Assalamualaikum warahmatullah." Rot uneuen. "Assalamualaikum warahmatullah." Rot wie. Ka ceuduek ju Siti Hawa rot wie. Geujok rineueng. Watée geuseumayang ngon lakoe geuh ka rot wie geudong. Ban geupaleng Nabi Adam ateueh Siti Hawa cukup lagak, geupeumeubeudoh laju Nabi Adam, meuteugom laju Siti Hawa. Watée keuneuk teugom, keuneuk teugom, geutham lé Allah, "Ho Adam!" Nyang keujeuet geupeugah lam Quran, "Wa kanal insanu ajula." Manusia nyan beurangkat ho. Tanyoe nyan geureumbang-geureumbung buet nyoe bak tanyoe beurangkat ho ju. Hana seumiké-seumiké teuh tapeubuet. Watée keuneuk teugom, ho, ho, atrét Adam, atrét, atrét. Neukheun lé Allah meukawen ilée, meunikah ilée. Oh, payah meukawen ya Allah, payah. Nyang payah meunikah, payah. Nyoe bak tanyoe pike, oh, pike jeuet hambo ju, wan jeuet. Hanya bak tanyoe, kan? Ha, hanjeuet atrét, geupeunikah cit lé Allah. Nabi Adam Allah peunikah. Karena watée nyan golom na kuakét. Ha, kuakét golom na, kuimum golom na, karena dua geutok ngon Siti Hawa, nyang peunikah Allah. Peunikah. Peunikah meuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Na nyang peugah meuseulaweuet lhée goe trok. Na nyang peugah 10 goe trok. Tapi na peundapat 100 goe saboh nafah. 100 goe saboh nafah. Watée geupeugah 100 goe saboh nafah, watée geu-eu ateueh Siti Hawa, teuingat Nabi Adam, meunyoe nyoe ureuëng adak meusiribée goe pih, lagak that. Kecuali Siti Hawa dia beuet budi meutujoh goe meukarat. Lagak that-that ureuëng nyoe teuingat Nabi Adam meusiribée goe pih, geuleuntak ju watée meuseulaweuet 70 goe. 70 goe saboh nafah, dudoe han ék lé, geulapor bak Allah, "Ya Allah, uma nyoe han ék lé, ya Allah, nyang ék 70 goe sagai." Neukheun lé Allah Taala, "Tamah saboh nafah teuk." Maka tamah saboh nafah teuk baru seuleusai. Nyan keu jeulamé. Nyang keujeuet na istilah ba jeulamé dua goe. Dia beuet budi padum goe ba jeulamé? Ha? Sikureueng, uma dong that ka? Jeuet bayeue kredit thang, ya? Dua goe. Man pat ka dua goe teungku, meusti jeulamé 10 mayam. Karena istilah jok lhée mayam lhée phon. Keu tanda jadi DP basa adak ureuëng cok. Cok lhée mayam lhée uroe phon ya, ureuëng nyan jok lhée mayam. Dudoe tujoh mayam teuk ya, seuteulah geureumbang-geureumbung lah. Untuk ka uroe nikah nyan maksud lôn. Maka Nabi Allah Adam dudoe geupeukawen lé Allah lam syeuruga tinggai ngon Siti Hawa dua geuh. Ha, maka tanyong lé ureuëng nyoe teuh kan, "Hai Teungku, cerita Nabi Muhammad, peubuet keu Nabi Adam neupreh ilée." Nabi Allah Adam dudoe ka tinggai lam syeuruga. Allah neukheun bak Nabi Adam ngon Siti Hawa, "Hai, na bak kayée sibak." Mungken nyoe cit hikmah rayeuk that bak Allah. Sibak bak kayée geuboh nan bak khuldi. Nyoe boh kayée nyoe bék pajoh-pajoh beuh. Gét. Rupanya hari demi hari berlalu, minggu berganti, bulan pun datang silih berganti. Rupanya treb bak treb Iblih digodalah Nabi Allah Adam, digoda, "Adam, pajoh ju keudeh Adam. Nyan boh khuldi, makna khuldi kekal. Meunyoe ka pajoh nyan kah kekal lam syeuruga." Nabi Adam hana geupajoh-pajoh, teungku, geupeutreun Nabi Adam, han geupajoh karena geularang lé Allah. Iblih rupanya ibeudôh igoda Siti Hawa dudoe. Nyang keu Siti Hawa pajoh. Nyang keujeuet kon Iblih watée igoda manusia lagée nyan. Watée jak lam rumoh tanyoe Iblih, peurtama igoda lakoe lé phon. Watée han ék lakoe igoda peurumoh. Enteuk meunyoe ka han ék peurumoh igoda aneuëk, lagée Nabi Ismail ngon Nabi Ibrahim keujadian ngon Siti Hajar. Ya, nyang keujeuet bagah that. Tapi bagah that itamong Iblih lam ureuëng inong. Leumoh ureuëng inong nyang keu bak Siti Hawa kon dasar. Hana meudeh droeneuh bagah itamong ureuëng inong, ci neueu Iblih. Aci uroe nyoe neujak lam kota, neujak dari hinoe Medan, ci neukalon soe ramé ureuëng inong sôk siluweue ngon ureuëng agam pakai rok. Ha? Le ureuëng inong pakai luweue, ureuëng agam pakai rok, meunyoe pungo pih ta-eu ureuëng pungo geutem meulhon, han geutem sôk rok. Trok bak pungo geumeuprinsip ureuëng agam. Neutôn ureuëng agam pungo sôk rok. Hana geumeulhon na nunggu. Nah, ureuëng agam daripada geujak sôk rok geutem meulhon. Lam di droeneuh agam keuneuk ureuëng inong keu lagée nyan cit. Daripada neujak sôk luweue bah kumeulhon ju keudeh. Tapi han geutem sôk siluweue, ci neueu kan mudah that igoda bak ureuëng inong. Sidroe ureuëng inong ôk panyang, cit peukateuen droe ureuëng inong ôk panyang nak beda ngon ureuëng agam. Geubeudôh ureuëng inong geukoh ôk, beulagée agam geukoh ôk lagak. Ureuëng inong teupaneuk ôk lagée agam lagak. Ureuëng agam teupanyang ôk lagée inong na lagak. Bék androe inong kamoe agam hai mu. Ureuëng agam panyang ôk meunan cit meuhi pungo, ureuëng agam meuhi burông kutok-tok sigoe-goe. Ureuëng inong geusôk bajée oblong lagée kamoe agam, bajée paneuk sapai bajée oblong, geupakée siluweue li lagak. Ci beudôh tanyoe agam sigoe-goe, sôk rok, bèk neusôk neuteubiet u luwa, lam kama manoe neusôk rok, neueu keudroe, neupansan. Ureueng inong geuék Honda ureueng agam, geuék Honda Pro nyang Honda raya-raya, ureueng inong ék lagak tinggi. Beudôh kamoe agam ék Honda inong, meuinong hi hana göt. Nyang keujeuet mudah Iblih jitamong bak ureueng inong. Maka watèe dakwah-dakwah sering geupeugah keu ureueng inong. Lam Quran na surat-surat An-Nisa, An-Nisa nyan ureueng inong. Hana taeu surat Ar-Rijal ureueng agam. Maka ipeugah uroe nyoe ancô that ibu kota, ibu kota ikheun ureueng inong, bapak kota hana. Nyang reuloh reurak na. Tibo ureueng uroe nyoe mencalonkan diri sebagai bupati. Ya, bupati, keu bupati, keu pak pati, hana. Ya kan? Hana kalon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, rak ureueng inong muda. Maka Siti Hawa lheueh geupajoh boh khuldi nyan dudoe ka aku watèe geupajoh, geukheun bak Nabi Allah Adam. Siti Hawa ka dua boh ka lheueh geungon, ka lheueh geupajoh, ka lheueh geungon artinya ka lewat reukueng. Geupeugah bak Nabi Adam dudoe, "Adam, nyoe pat lôn, ka roh lôn pajoh boh khuldi." Ka roh lôn pajoh paki teuma. Alah, hai Hawa, keupeue ka pajoh? Ho, mana, hana unoe lé. Hai kubeutôi lé ka roh kupajoh. Geutanyong lé Siti Hawa, "Na cinta neuh keu lôn?" Geujaweueb lé Nabi Adam, "Hai cit cinta, lôn dak meukon cinta, hana lôn lakèe bak Allah beuna gata." Geuseuôt lé Siti Hawa, "Meunyoe cinta neupajoh ilôn saboh." Geukheun Nabi Adam, "Man peue kupajoh ilôn neuman? Kan meunyoe neupajoh, sabab lôn ka lôn pajoh, nyoe ata geularang lé Allah. Lôn han geupeuduek lé lam syeuruga, lôn geupeuteubiet u luwa. Meunyoe meunan, meunyoe droeneuh hana neupajoh, droeneuh dalam, lôn i luwa, han meusapat lé dua teuh. Meunyoe meunan neupajoh droeneuh saboh ngat bandua teuh u luwa." Geupike-pike Nabi Adam, sang nyoe meunan, geupajoh di nyan saboh. Bandua geusalah, bandua dudoe geupeuteubiet dari dalam syuruga. Keu ka salah. Nyoe seucara lahé lé. Walaupun hakikat hana salah bak Tuhan, hikmah rayeuk. Sebab Nabi nyoe hana salah nyan. Ya kan? Meunyoe Nabi salah, hana tamong, Nabi hana salah, cuma geupeugöt hikmah lé Allah. Rupanya teuh dudoe geupeugöt donya lé Allah. Watèe geupeugöt donya, geucok Nabi Adam ngon Siti Hawa meugeupeutrön teuk u donya. Nabi Adam ngon Siti Hawa geupeutrön u donya. Nabi Allah Adam saboh seujarah geutiek di India. Di India geupeutrön Nabi Adam. Siti Hawa di Jeddah. Jeddah. Makna Jeddah nyan jiddatun, nenek perempuan. Nek inong. Ya, nyan meunyoe neujak u Jeddah, ipeuleumah teuk kubu Siti Hawa. Nyang keu makna Jeddah, nenek perempuan, bak geutik nek inong. Jadi, beudôh Nabi Allah Adam geujak seutôt di Siti Hawa. Geujak seutôt, geujak seutôt, trép meurumpok. Pakon trép meurumpok? Karena watèe nyan tiang Telkomsel gohlom na. Keuneuk telepon han jeuet, BBM han tamong, inbox han jeuet, ngon Messenger han jeuet, ngon Line hana Line. Ngon WA, peue ikheun WeChat, ikheun hana uroe lé, dah lé. Udah jai ka, ya kan? Jadi keuneuk teumanyong bak ureueng, hana ureueng. Meugeujak Nabi Adam geujak, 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 meuthon-thon geujak bak kayèe meusibak that. Keuneuk piôh hana mupat piôh. Geujak seutôt Siti Hawa. Dudoe bak geuseutôt-seutôt, watèe trok bak saboh di Arafah. Watèe trok di Arafah, na saboh bukét manyang bacut. Geuék ateueh bukét nyan, geuboh nan Jabal Rahmah. Nyan keuh bukét meugaséh-gaséh sayang. Geudong ateueh bukét nyan, watèe geudong ateueh bukét nyan, deuh Siti Hawa di. Geuhôi teuk Siti Hawa, dudoe geuplueng Nabi Allah Adam, meurumpok lah bak saboh teumpat, geuboh nan teumpat nyan Padang Arafah. Nyan keuh watèe haji ureueng iba keunan, wukuf di Arafah. Nyan keuh meuturi keulayi Nabi Adam ngon Siti Hawa. Watèe ka meurumpok keulayi dua di donya, geumeudoa sabe-sabe bak Allah. Peue doa? "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nyan doa Nabi Adam. Rabbana zalamna, oh Tuhan kamoe, kamoe ka meuzalim droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, ya Allah, lanakunanna minal khasirin, kamoe nyoe ureuëng nyang rugoe, ya Allah. Rupanya bak saboh riwayat, Nabi Adam geutamah doa bacut, meunoe geukheun, "Faghfir lana ya Allah bibarakati Muhammadin." Neupeuamphon kamoe, ya Allah, ngon beureukat Muhammad. Ya, nyang cukup aneh nyoe, Nabi Muhammad gohlom geupeugét lé Allah, tapi Nabi Adam ka neumeudoa ngon nan Nabi Muhammad. Ya, "Faghfir lana ya Allah bibarakati Muhammadin." Neupeuamphon kamoe, ya Allah, ngon beureukat Muhammad. Allah Taala watée geukheun meunan geutanyong bak Nabi Adam, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat taturi Muhammad gohlom lôn peugét, kheun Allah. Muhammad gohlom lôn peugét, pat taturi? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi, bak watée neupeugét lôn ya Allah, fayanfukhu min ruhi, watée neupruh roh lôn." Watée lheueh geupeugét Nabi Adam, watée geupruh roh, rupanya wa rafa'a ra'si, geubeuet ulée lé Nabi Adam. Meubeuet ulée. Watée meubeuet ulée, ra'aitu fi qawaidil arsy, lôn kalon bak tiang aras. Kheun Nabi Adam, lôn kalon bak tiang aras. Nan teumpat tiang aras? Hana? Bak langét keutujoh. Langét keutujoh nan teumpat? Nyang keu ateueh langét keunam. Langét keunam ya ateueh langét keulimong, ya kan? Langét keulimong ya ateueh langét keupeuet, langét keupeuet ya ateueh langét keulhèe, langét keulhèe paih ya ateueh langét keudua. Langét keudua ya ateueh langét keusa. Langét keusa paih ya ateueh ulèe nyoe tangah ju langét. Nyan cuma langét keutujoh bak tiang aras. Na tiang aras, ya kan? Nabi watèe geuisra Mi'raj trok keunan bak tiang aras nyan. Rupanya bak tiang aras nyan, keulileng tiang aras nyan meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nyan geukheun lé Nabi Adam, "Lôn kalon ya Allah, ra'aitu fi qawaidil arsy, aku lihat pada tiang aras, maktuban, meutuléh ya Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Jadi, meunyoe kon Muhammad nyoe mulia ya Allah, pakon teuh nan droeneuh nan Muhammad ya Allah? Meunyoe meunan Muhammad nyan mulia that ya Allah. Faghfirli ya Allah, faghfir lana, neupeuamphon lôn ya Allah, bibarakati, neupeuamphon kamoe bandua deungon beureukat Muhammad nyan. Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam, beutôi gata hai Adam, beutôi, beutôi." Maka geupeuamphonlah desya Nabi Adam ngon beureukat Nabi Muhammad. Nyan, nyan keulebihan Nabi Adam, Nabi Muhammad. Meunyoe meunan tameulakèe bak Allah Taala malam nyoe, ngon beureukat tapeurayeuk Maulud Nabi. Nyan kheun amin nyoe sama-sama. Tameulakèe bak Allah nyoe leubeh-leubeh ujeuen biasa, watèe ujeuen leubeh-leubeh watèe nyoe biasa phon ujeuen geupeugah mustajabah doa nyoe, kadang pirang ujeuen mustajabah. Tameulakèe bak Allah Taala ngon beureukat Nabi Muhammad, ngon beureukat Maulud, beureukat Ka'bah Baitullah, tameulakèe bak Allah beugeupeuamphon desya lé Allah mandum. Nyang peurtama, beugeupeuamphon desya lé Allah ureueng nyang paleng le desya lam kawan nyoe, tameulakèe bak Allah beugeupeuamphon desya tukang dakwah. Sidroe ureueng kheun amin. Dan beugeupeuamphon desya ureueng deungoe dakwah. Nyan barô ramé ureueng kheun. Dan tameulakèe mandum-mandum teuh malam nyoe awak-awak ba thon bak dakwah meutuah awak-awak muka kacang. Beugeupeuamphon desya mandum, ya, leubeh-leubeh panitia dakwah kan. Amin ya rabbal ala-. Ha, kaji awak. Nyan nyang penting. Keupeue dakwah di malam beungoh meutamah desya? Kan leubeh gèt bang hana jadeh dakwah geupeuamphon desya kan, lagèe nyan ilôn meunyoe hana jadeh dakwah bunoe jeuet nyoe. Ilôn cit ka lôn gisa ulèe lé meuntol, mungken lôn jak woe, rupanya jadeh cit. Padahai leubeh gèt meunan rayeuk pahala hana jadeh dakwah daripada jadeh dakwah hana pahala. Lagèe geutanyoe jak ureueng rumoh geutanyoe na mon, na likot moh, geujak aju bang geu-eu lam mon broh mandum. Geutanyong, "Hai broh gohlom mon, keupeue droeneuh mon?" "Hai peureulèe ie." "Oh, ie empat lam rumoh, keupeue keu nibak mon?" Leubeh gèt na ie, ya kan? Hana mon daripada na mon hana ie. Keupeue mon ubé raya ie hana di dalam? Kon gèt na pipa mantong ie pèt di dalam. Ya, leubeh gèt na pahala hana buet daripada tapeubuet hana pahala. Nyang ka na pahala, alhamdulillah. Kaji awak. Ngon tayang keuchik neuwoe droeneuh teucè, awaknyan lam ie pai. Jadi, ku rayeuk pahala nyang awak deungoe dakwah lam ie malam nyoe nyang beda. Nyoe malam nyoe beda-beda pahala. Nyang duek ateueh nyan beda pahala. Rayeuk pahala awak duek lam ie. Mai droeneuh meunyoe peureulèe beuraya lom pahala, neutreun droe-droe lam ie nyan adoh. Awaknyan peuék kaki, nyoe nyan silop bèk tuwoe, bèk tuwoe, watèe lheueh dakwah ka hana meuho silop ka nyoe. That meuramah dakwah lé. Bukai lé. Ha, tapeugah cerita-cerita lagèe nyan meunan, buku panyang that cerita. Buka, nyan nikmat geutanyoe geupeulahé Nabi Muhammad. Oh, alèh nyan, oh, lheueh geupeulahé Nabi Muhammad, nikmat nyang paleng rayeuk lam donya nyoe geupeugöt geutanyoe keu umat Muhammad. Nyoe geutanyoe jeuet keu umat Muhammad rayeuk that pahala. Rayeuk that hikmah, rayeuk that-that. Nyang keu lagèe haba nyan, geutanyoe kadang-kadang hana tateupeue. Meunyoe tateupeue cukôp rayeuk hikmah. Geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Ci neu geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, nyoe rayeuk that hikmah. Geutanyoe geupeugah lé Allah jeuet keu umat Muhammad. Umat Muhammad khatimin nabiyyin, penutup segala nabi. Nabi Muhammad. Berarti karena Nabi Muhammad penutup segala nabi, tanyoe umat. Berarti tanyoe penutup segala umat. Tanyoe umat nyang terakhir. Oh lheueh geutanyoe hana lé umat. Meusti abéh geutanyoe mandum nyoe teungku ka abéh kiamat donya. Nyoe meutheun donya nyoe hana kiamat lom, nyan keuh gara-gara geutanyoe mantong ramé. Dan kelebihan ureueng nyang akhé hana preh gob. Nyan kelebihan. Nyang preh gob keu ureueng awai. Ya kan? Ureueng akhé na preh gob. Ka terakhir pun preh gob, manggil awak je tahu. Ya kan? Meunyoe meunan peue ata kelebihan. Meusti geupeugah tanyoe umat Nabi nyang awai. Meusti ci neubayang Nabi phon dak Nabi. Bèk tapeugah Nabi Adam. Nabi Adam, Nabi Idris, meusti kan? Tingkat jeuet umat Nabi Idris. Ku cukup trép kah? Meusti jeuet umat-umat Nabi awai nyan maté ka meulinggai, ka jameun meulinggai. Ci neubayang Nabi Idris keu Nabi Muhammad inoe hat padum ploh juta thon ka. Neubayang keu awaknyan ka meulinggai nyang ka lôb lam kubu. Di ureueng nyoe nyang ka lôb lam kubu, meunyoe meuteumeung nikmat kubu, meusti lam kubu mangat, alhamdulillah. Tapi nyang meuteumeung azeub lam kubu, teungku, nyang geupoh lé malaikat, nyoe sampai malam nyoe mantong geupoh lé malaikat. Sebab malaikat ban geujak geutanyong, "Man rabbuka?" Soe Tuhan? Han tatu'oh jaweueb, beuem geupoh. Sidroe teumanyong, sidroe teumupoh. Watèe geupoh, beuem geupoh ngon sikrek tungkat. Tungkat nyan geuboh nan Sajaul Aqra. Saja beurani, Aqra nyan meunyoe basa geutanyoe beurangkaho ju. Uleue geupoh, beuem geupoh. Sigoe geupoh tujoh lapéh tanoh ilôn. Tujoh lapéh tanoh. Geuseuôt lé ureueng Abu Budi, meunyoe tujoh lapéh tanoh hana lhok teungku. Pakon hana lhok, hai baroesa lôn watèe ikrok blang nyan pun lhèe lapéh, jeuet. Jih lapéh meuteumé hai bangai hai. Silapéh tanoh nyoe ubé nyang ka ikueh lé manusia, meusti iboh nyoe padum ribèe mètè na iboh, meusti na iboh 15.000 mètè. Galom silapéh pih. Nyan dub teuba. Ci neubayang ju tujoh lapéh. Tujoh lapéh tanoh ilôb lam bumoe. Geubeudôh malaikat Mungkar. Malaikat Mungkar nyan ukèe geupanyang that-that. Beusoe lagèe beusoe, geuculok jaroe lam tanoh, geupriek tanoh meunoe, geuklok tanyoe lam bumoe. Tujoh lapéh tanoh geuklok, sab, geupeuteungoh. Watèe geupeuteungoh, ata that lom geutanyong, "Man rabbuka?" Han jeuet geupoh lom, nyang keu nyan buet. Saboh han jeuet ata that tanyoe. Bèk neupiké, oh, han jeuet nyoe, pam geupoh ka, nyan dudong nyang laén, hana jih. Ata that nyoe deh, han jeuet ata that, kiban tapinah. Meusti surah ureueng beuet, bak sipeue nyan galom jeuet, kiban taneuk pinah. Ya kan? Mai tanyoe uroe nyoe, han jeuet aleh ba tasa galom jeuet ka tapeugrob ju tapinah u laén. Jinoe meunyoe glah sa, nyan hana lulus, kiban tapeuék glah dua. Maka malaikat bum lé geupoh lom, nyan keuh nyan buet sampai kiamat nyan buet. Geutanyong lé ureueng laén, "Mangko hék keu malaikat?" "Oh, na hék malaikat, extra jos barang." Malaikat hana hék-hék, sabab hana nafsu malaikat ka lagèe nyoe. Nyang keu nyan buet bum geupoh geucukri lé geutanyong lé, "Man rabbuka?" Hana jeuet bam lé lom. Geupoh ci neubayang teuh. Meunyoe tanyoe jameun ka meuploh juta thon lam kubu sampai nyoe hak keunong poh. Keu cukôp jra kan? Tapi tanyoe umat Nabi Muhammad akhir zaman hana trép. Blum lôb lam kubu hana trép, abéh umat Muhammad ka kiamat. Ka kiamat ka geubangkét, ka abéh urusan lam kubu. Ulôn nyang teulat-teulat maté bacut ku laba. Ya kan? Mesti na nyang teulat dudoe. Zum, bum, kiamat ju, masih malam nyoe kiamat, bam, ka habéh urusan. Blum, lam kubu. Hanya dudoe ka bangkét, ka habéh nyoe. Jadi ureueng-ureueng awai nyang keunong poh jih, mantong keunong poh, geukheun lé bak malaikat. Hai malaikat, peue neupoh lé tapi hana pre-pre keuneuk poh. Oh, teutap poh gohlom kiamat. Man pajan kiamat? Beutôi malaikat, oh, na kiamat lé, awak beuet budi ramé that gohlom maté. Man geujaweueb lé umat-umat Nabi laén, peue urusan kamoe ngon awak beuet budi? Geujaweueb lé malaikat, karena awak beuet budi nyan pih umat Muhammad, ya, ni. Jadi jeuet keu umat Muhammad nikmat tanyoe akhé geupeugét Tuhan nyoe keulebihan. Ahli nyan sineuk umat Muhammad kan, óh lheueh geupeugét akhé Tuhan, geupeugét umat Muhammad gasien lé Allah. Jadi keulebihan gasien na tu. Keulebihan gasien kon hanjeuet kaya biasalah, tapi geupeugét gasien keulebihan gasien. Maka Nabi Muhammad Allah geutawarkan gunong jeuet keu méuh, tapi han geutueng Nabi Muhammad mangat beugasien. Nabi Muhammad cukôp gasien. Dubna gasien Nabi Muhammad, teuh geubeudôh éh beungoh, nyoe teuh geujak nyoe meucab bak rueng geupeuleupeuek-peuleupeuek kurma nyoe. Pakon geuéh ateueh peuleupeuek kurma malam. Nyan meucab bak rueng, itu nyoe teuh taéh malam ateueh spring bed. Ateueh alga, ateueh kasô paleng kureueng nyoe taleng hambal taéh. Hana meucab hambal bak rueng tu kan. Nabi Muhammad meucab leupeuek kurma bak rueng nyan dub gasien Nabi. Maka peue hikmah umat Muhammad gasien? Ci neueu geupeugah umat Nabi laén kok kaya aja. Hinoe jinoe kan umat Muhammad lawét nyoe, ci neueu soe nyang kaya? Nyang paleng kaya soe? Hana, oh, teungku inoe di Bireuen hana ureueng kaya, teungku. Nyang paleng kaya di donya nyoe, ci neukheun ju soe umat Muhammad. Meusti aneuk muda ikheun, nyang paleng kaya uroe nyoe Cristiano Ronaldo, teungku. Cristiano Ronaldo sipatu méuh jih, dumpeue gaji jih siuroe sekian miliar. Hana kaya Ronaldo nyan, hana kaya jih. Pakon hana kaya jih? Aci neueu tabandeng ngon umat Nabi jameun, meusti umat Nabi Musa. Di masa Nabi Musa na ureueng paleng kaya nan jih Karun. Na tadeungoe Karun? Dubna kaya Karun. Karun nyan teungku aneuk gunci, aneuk gunci kama jih payah iba lé keuleudée pasoe lam guni, trok meusiplôh boh keuleudée payah ba aneuk gunci kama jih. Peuduek lam guni, ikat wie-wie uneuen, iba lé keuleudée, aneuk gunci kama 10 boh keuleudée. Itanyoe uroe nyoe na ureueng nyang kaya lagée nyan sampoe aneuk gunci payah ba ngon guda meusti? Hana. Takheun keudroe uroe nyoe na kama rumoh tu 100 boh kama. 100 aneuk gunci lam gantong. 100 aneuk lam gantong. Udah pasoe bina gantong, dalée pi gantong lagée nyoe kok le kan. Nyoe keunong bajée safari nyan peuet boh gantong. Kalak nyang 100 aneuk. 25 aneuk blah rot noe, 25 aneuk blah rot noe, ka 50, rot noe 25, rot noe 25, peuet boh gantong. Atau tasok ileue nyoe. Ileue li rot likot pina gantong. Ha, peunoh cit aneuk gunci. Tapi ci neueu aneuk gunci Karun, kub jai. Harta jih luar biasa. Dubna kaya Karun. Sampai harta-harta gob iboh nan keu harta jih. Sidroe ureueng di abeuek budi geulôb lam abeuek. Watée teungoh geupeugleh-peugleh abeuek, meuteumeung guci saboh. Ban geubuka guci nyan, na méuh di dalam, saboh harta geuh. Harta Karun. Nyang na meudeh meugeupeuah harta si budi, tibak abeuek budi. Ya kan? Na tom neudeungoe peugah meuteumeung harta nyoe, oh, harta budi. Hana. Padahai abeuek-abeuek si budi, tapi harta-harta si Karun. Wah, uma meuteumeung harta Karun, baroesa si pulan, that jai meuteumeung méuh harta Karun. Padahai si Karun bèk an keunoe abeuek budi, meu juli nyang teuijak. Si Karun meu Bireuen hantom dipat. Tapi pakon harta meuteumeung inoe geukheun harta jih. Nyan dub kaya si Karun nyan. Maka hana ureueng dub nan kaya. Umat Nabi Muhammad hana ureueng kaya. Meusti di abeuek budi nyoe na ureueng geupeugah rumoh saboh lhèe tingkat. Hana kaya cit lom. Oh, geupeugah 10 boh tingkat, hana kaya lom. Keupeue geupeugah umat Muhammad gasien lé Allah? Rupanya mudah geuproses di akhirat. Watée geupeuriksa di akhirat, mudah geupeuriksa ureueng gasien ngon ureueng kaya. Lawét nyoe na tom neudeungoe droeneuh bak TV, bak TV KPK na tom deungoe. KPK. Ha, kon KPA, biasalah. KPK, Komisi Pemberantasan Korupsi, ya. Ha, awak peuriksa-peuriksa gob pajoh korupsi. Meusti proses sidroe ureuëng kaya, Teungku. Sidroe ureuëng kaya inoe paleng kaya geupajoh korupsi presiden. Nyoe watée peuriksa lé KPK sidang nyan sibuleuen hana lheueh, Teungku. Sibuleuen hana lheueh-lheueh nyang ipeuriksa harta geuh nyan. Sibuleuen hana lheueh. Nyan ipeuriksa lé manusia. Sidroe ureuëng kaya geupeuriksa lé malaikat di akhirat meuploh thon hana lheueh. Sebab malaikat hai yue lom geuteupeue lé malaikat, Teungku. Watée geupeuriksa ureuëng kaya han lheueh-han lheueh, Teungku, geutanyong nyang peurtama bak ureuëng kaya na seumayang. Meusti geujaweueb lé ureuëng kaya nyan na. Na puasa, taruhlah geupeugah na. Geutanyong dudoe harta keuh pane. Nyan harta geutanyong saboh-saboh, moto ikah tujoh boh. Moto geuék rumoh saboh, ata lam blang moto meu saboh, ata kukoh jalan moto beko saboh, alèh nyan moto sudek na dua boh, moto rayeuk nyan na saboh, lé geupeuriksa moto saboh, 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 saboh. Nyan saboh nyan meuploh thon habéh watée lam idéh di mahsyar. Geupeuriksa rumoh, geupeuriksa tanoh, geupeuriksa toko, geupeuriksa nyoe, geupeuriksa jih, geutanyong na jak u Tanoh Suci. Beutôi lé ureuëng kaya, uma hana meuteumong jak, uma u Jepang ka teumeung jak, u Amerika ka teumeung jak, pakon u Tanoh Suci hana ka jak. Nyan ka meurusan lom nyan, geupeuriksa ureuëng kaya. Geupeuriksa ureuëng gasien siat kali. Nyang bak ureuëng gasien na seumayang. Na, ho tajak seumayang na. Puasa na. Keu lé ureuëng puasa, lé ureuëng gasien, sering that puasa. Cit adak kon buleuen puasa, puasa cit. Man peujeuet puasa kon buleuen puasa, hana teupeue bajôh i rumoh. Teuta-eu dapu sapeue teuna puasa, puasa keudroe teuh. Geutanyong na boh jakeuet. Nah, dia ureuëng gasien. Beutôi ureuëng gasien. Peue boh jakeuet? Gob boh gulong biasa. Nah, kan? Geutanyong bak ureuëng gasien na jak u Tanoh Suci. Meusti nyan geutanyong bak ureuëng gasien na jak u Tanoh Suci. Geutanyong lé ureuëng gasien, peue Tanoh Suci? Mu Tanoh Mirah trok tajak. Padahai Tanoh Mirah empat ya, kan trok jak kan? Kan? Nah, maka mudah that ureuëng gasien, habéh urusan nyan. Mudah keu malaikat jak yue keudeh lé, treb that-that. Jak meunan yue keudeh, na keureuta gob laén. Mudah. Tapi ureuëng kaya han teuletak-teuletak. Han patéh, nyoe contoh nyang paleng toe lôn peugah kan. Meusti teukeudi nyang lagée malam nyoe kan, geupeugah banjir, lagée ujeuen bunoe, bum, jitakat ujeuen banjir. Nyoe watée banjir Teungku, soe bagaih plueng ureuëng gasien ngon ureuëng kaya? Pane bagaih ureuëng kaya, bagaih ureuëng gasien. Meunyoe plueng bagaih ureuëng gasien ngon ureuëng kaya. Ureuëng kaya hana teumeung plueng bagaih nyan. Di ureuëng kaya ban geuh banjir, ié ka ié lam blang ka, ié ka meugulong-gulong blang hana lé-lé. Nyan ka pikiran ureuëng kaya. Geutamong u dalam nyang peurtama geujak seulamat dokumen. Di ureuëng gasien nyang na umpang seumén. Ata gob jok, ho jak seulamat. Ya kan? Ureuëng kaya dan cok dokumen, peusapat dokumen, paspor juga nyan kan? Ya, paspor dan surat-surat geu lé keudeh u luwa, ié ka jiék laju-laju. Alèh nyan abéh lam lemari dudoe geuh nyan ka abéh nyan mandum, dudoe dan teubiet moto, geuatrét-atrét moto ngon ié le laju-laju, cukôp payah nyan. Ulam lam ié, ilong meunoe trok keunoe, raham ho wét, hana deuh lé kutat gau jeuet. Ya. Dan geuatrét keunoe bék rhot lam lueng sidroe geuh geupeuteubiet moto tinggai Honda lhée boh lam rumoh geupeuteubiet Honda, oh, geupeuduek Honda keudeh bak jalan dudoe tinggai geuh keu kulkas ubé raya dan geupinah kulkas geubeuet. Alèh nyan ka kursi, kursi sofa nyan cukôp raya kursi di ureuëng gasien ateueh 10 cék geuduek nyan. Sira geuplueng 40 cék u luwa. Di ureuëng kaya dan geupinah sofa, yum sofa nyan 17 juta geupinah nyan, alèh nyan geutamong dalam teumpat éh kaso kok sayang, geuh kaso cukôp teubai. Kaso Alga spring bed, yum kaso nyan 8 juta geubloe nyang kaso mantong. Kok teubai kaso. Kaso ureuëng kaya nungku hai geubeuet sidroe nyan. Hana patéh. Ék-ék geubeuet kaso ureuëng kaya sidroe. Aci neujak watée tarek uroe, soe ramé ureuëng adé kaso, peue ureuëng kaya, peue ureuëng gasien nyang ramé adé kaso. Ureuëng gasien, ureuëng gasien mudah that sira geutijik, wah bam teupeugeu geulampôh. Geutiek ju nyan ateueh kurusi geuadé kaso, ureuëng kaya hantom daeu geuadé kaso, hai geubeuet sidroe geuh. Nam payah ureuëng. Nyan cukôp brat kaso, kaso Alga nyan na peue teubeuet nyan. Alèh nyan dan geubeuet TV geupinah watée geupinah AC nyan cukôp le peue. Abéh geupinah mandum lé ureuëng kaya nyan jeuem mantong nyan jeuem. Jeuem ureuëng kaya nyang model nyang keunan nyang teudong lam kaca meunan, nyang yum-yum jeuem nyan 6 juta leubeh. Jam dinding. Di ureuëng gasien jam dinding, ata meutipék bak dinding, ata ibi hadiah bak rukoh ureuëng nyan. Ha, watée na caleg, na gamba caleg dalam teudong, ulang sidroe jeuem ka maté, pane jak bak plueng nyan. Ha, jeuem palaén poh 8 beungoh, nyan ka poh 12. Baterai ka abéh, ka lhée buleuen hana ngon gantoe. Di ureuëng kaya nyang geupinah jeuem raya nyan, abéh geupinah geugusok dada tinggai ka abéh mandum peunoh ié, maté geuh nyan, saban cit. Di ureuëng gasien hana teupeue abéh. Sira geuplueng geuh nyan geucok tika siôn geukheun bak aneuk miet, dong beugöt nyoe hawa keu maté, ié ka peunoh. Geucok tika, geucok bantai lam tika, geugulong, geucok geupasoe lam geutiek, rrrr, geuplueng, kaneuk saboh bak jaroe, rrrr, geutaka plueng. Hal nyan, ék geuplueng nyang meupeuet kilo ureuëng gasien. Cru nyang geudang siat, geutaka plueng lom geudeh u Juli, geudeh bak tugu jih, geupiôh sigoe. Trok bak tugu jih ureuëng ka peunoh inan. Tanyong lé gob, "Pat droeneuh, ya beuet budi, kiban nyoe, banjir, banjir raya that." Umai droeneuh, aneuk, peue na lham, ai lham mandum, umai. Cuma harta-harta hana teupeue pih nyoe ka mandum. Kuatar man, bantai tika kaneuk. Oh, geucukée ngon, toh rukok tibak, pih rukok. Ibi rukok balot tibak, geuduek ju inan siteungoh jeuem plai nyang susah that. Ya kan? Kaneuk saja trok bantuan dudoe, ibi bantuan Indomie ba tadi bagah that Indomie pertama. Sebab iteupeue tanyoe hantom taeu Indomie bak ma teugon. Ijok Indomie saboh, kaneuk-kaneuk udeb apui-apui geucok plok-plok aqua geuteuk-teuk bak binéh broh, peuduek inan maju ié. Geucok ié na, pajoh Indomie, iteueng keu singoh beungoh. Ureuëng gasien saboh Indomie keu singoh iteueng, ureuëng kaya iteueng. Iteueng. Nyan. Aci pakat lomba lari ureuëng gasien ngon ureuëng kaya, lé ureuëng gasien. Ureuëng kaya ai jane. Sebab beda geubri lé Allah Taala tanyoe gasien ngon ureuëng kaya. Ureuëng kaya geuhnyan hana jikeunong angén. Meusti dakwah-dakwah lagée ureuëng kaya nyan hana peue undang maté ma geuh geujah-geujah. Mangén nyan. Na geuduek siat lakée idin lôn tuan lakée idin. Ku hanjeuet lôn meujaga malam. Saya ka meujaga malam han paih. Lheueh nyan cit ka mangén laju nunggu. Ya kan? Ureuëng gasien jeuet éh ikeue kipah angén. Watée malam geupeudeh kipah angén, isilak ijakrong, angén keudeh mandum itamong, hai tamong angén. Teuka beudôh beungoh, ijakrong hana lé ka tutôp muka geuh. Tapi han mangén. Hana mangén. Sebab watée ineuk tamong angén luwa, i dalam pintoe mangén, ikeue lé angén dalam, bék tamong lé, kamoe neuk teubiet bah. Ureuëng gasien ateueh kompresor teungoh. Ngon teupé-teupé ban nyan kan? Keu meusén angén, ateueh meusén nyan teungoh. Hana patéh neuseutôt lom malam nyoe lom leumah nyoe bukan? Ureuëng teumeumpé, ureuëng teumeumpé, meunyoe di Langsa deungon bak lampu mirah, bak lampu mirah nyan na ureuëng teumeumpé malam geupeuduek kompresor ateueh becak. Ateueh nyan teungoh kan? Mado cok keudeh geupeuduek ulée ateueh becak, api ateueh kompresor. Hai tamong angén. Tapi ureuëng kaya bacut ka mangén. Nyan keulebihan geupeugah lé Allah Taala. Ureuëng kaya nyang meuneuheun bak abah daka teungeut, ileue bulut, nyan teungeut nyang bèk tapike. Ureuëng gasien pakai AC, tikasô alga, tapi hana teungeut malam. Nyan keulebihan. Maka geupeugah umat Muhammad gasien lé Allah. Nyan keulebihan. Alèh nyan peue lom keulebihan umat Muhammad? Oh, lheueh geupeugah umat akhé zaman, geupeugah gasien lé Allah, umu paneuk. Ha, nyan keulebihan. Tanyoe umu hana panyang. Ubena Nabi watèe taeu Nabi nyang paleng paneuk umu, nyan keuh Nabi Muhammad. 63 thon ka meuninggai. 63 thon. 40 thon, 23 thon geuba dakwah Nabi kan? 63 thon ka meuninggai Nabi Muhammad. Berarti umu nyang paleng paneuk nyan keuh umu tanyoe, umu Muhammad. Umu paneuk nyoe, hana panyang-panyang umu. Paleng teuga tanyoe 60 lingkeue, 65, 70 ka lewat. Nyang 100 lingkeue jareueng. Takheun 100 thon, hana cit panyang. Umat Nabi nyoe meutrok nyang 1000 thon, 800 thon, 700 thon umu. Tanyoe 63 thon, ka habéh meunyoe teuseutôt Nabi Muhammad. Takheun 65 jeuet, leubeh daripada 63 nyoe cit ka hampa lé. Itanyoe geubri umu lé Tuhan 80 thon. Nyan 80 thon dup-dup geutanyoe nunggu han teupeue lé pi rumoh. Kadang-kadang watèe toh ék ramah-ramah keu malam nyan ka beukuah keunoe, di beukuah lam ék. Ék tapike bu, bu tapike ék. Nyang keu meunan ka? Han paih lé, han normal lé. Watèe ka panyang umu, Allah Taala meunoe, asai ka leubeh saboh nikmat, geupeukureueng saboh nikmat. Nyang meunan. Nyan, sidroe ureueng cukôp tuha ka, mata cukôp trang, punyueng keu. Punyueng cukôp trang, buta meusang deungoe-deungoe, mata deungoe. Oh, Oh, trang mata, trang punyueng. Hana paih sakét keuieng keu sabé jadi jak meuteumé. Paih keuieng ka hana paih dada, cit na saja geupeugah lé Allah, teuleubeh sipeue, kureueng sipeue geupeugah lé Allah Taala. Nyan meunan geupeugah lé Allah Taala. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, umat Muhammad umu paneuk. Artinya nyang aneh meunoe, syurga meuhayub. Syurga meuhayub, untuk tamong syurga nyan beu le ibadat, sedangkan umu paneuk kiban cara tatamong mak. Pajan taneuk ibadat? Leubeh-leubeh dub-dub geutanyoe siuroe simalam limong boh watée seumayang, meunyan pih le hana tapeubuet, kiban cara tatamong syurga nyan? Kan? Ha, ni umu paneuk. Rupanya Allah Taala geubri keulebihan nyang laén. Watée geupeupaneuk umu, geupeurayeuk amal. Jadi, amalan nyang tapeubuet lé geutanyoe rayeuk pahala. Contoh, meusti taseumayang sidroe teuk, dubnoe geubri pahala. Watée taseumayang beurjamaah, tabeudôh taseumayang beurjamaah, geubri 27 deurajat pahala. Seuring taseumayang jamaah, cukup jai ka pahala. Kop le pahala, nyan ngon pahala nyan barô talakée syeuruga Allah. Alèh nyan geupeugah keulebihan segi laén. Meusti teukeudi meunoe, tabeudôh tajak beuet, ci neueu pahala beuet lam kitab. Nyan lom kitab neueu pahala ureuëng jak beuet, sidroe ureuëng geujak bak beuet. Mulai geubeurangkat i rumoh kon, niet geuh nyan ka geutuléh lé Allah. Alèh nyan pahala geujak nyan tiep-tiep boh langkah geubloh bak tanoh, nyan tapak geuh nyan geukira lé malaikat. Ya kan? Ubena malaikat geulakée amphon desya keu geuh nyan. Trok geuh nyan bak teumpat beuet. Watée trok bak teumpat beuet, sidroe ureuëng trok bak teumpat beuet. Geuduek di nan, geuduek bak majlis taklim, geuduek. Watée geuduek nyan kitab hana sajan, buku hana geutuléh bitan, geuteumuléh hanjeuet, kitab hanjeuet geuduek, geuduek hana teumuléh sapeue. Bila peureulée teungeut lom bak geuduek nyan, tapi pahala leubeh rayeuk daripada pahala geuseumayang sunat. Nah, ni. Nyang keujeuet droe-droe ni nyang beu-o-beu-o seumayang sunat, beu le jak beuet. Ka beu-o neubeuet neuéh inan. Duek bak sagoe éh, teuka lidah-lidah keudroe. Geutanyong Teungku droeneuh hantom pernah jaga geuh meunoe neukulông ibadat ranoe. Ha, éh, nukara tadi. Han, kok rayeuk pahala. Eunteuk geupeugah lom kan keulebihan ngon uroe. Dalam siuroe na siuroe, uroe Jumat. Ubena ureuëng gasien geubeudôh geujak u meuseujid. Geujak uroe Jumat, nyan u meuseujid adalah geubri pahala haji ureuëng kaya. Jadi haji ureuëng gasien adalah uroe Jumat. Meunyoe meunan tanyoe ureuëng gasien, siat jak haji, beujumoh jak Jumat. Eunteuk geupeugah lom keulebihan di meuseujid, rayeuk pahala ngon di meulasah, leubeh rayeuk di meuseujid, leubeh rayeuk pahala di meuseujid ngon di rumoh. Eunteuk geupeugah lom dalam buleuen, dalam thon geupeugah na watée simalam, sibuleuen lom keulebihan, buleuen Ramadhan. Cukôp rayeuk lom geuganda pahala lam Ramadhan. Lam Ramadhan nyan geubri bonus lom. Lagée tanyoe mubloe, meunyoe ka sering tamubloe, ka na bonus itu tidak. Ah, geupeugah di bonus malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan, 1000 buleuen. Ha, ni 1000 buleuen, tiep kali padum thon kan? Nyan simalam meuteumé malam Lailatul Qadar lagée ka taibadat 1000, pat tateumeung ibadat ban 1000 buleuen, tapi simalam meuteumé ibadat ka dum nan pahala. Ya, itu dia. Eunteuk geupeugah lom keulebihan teumpat ngon teumpat. Geupeugah cukôp rayeuk pahala lam donya nyoe, ubena meuseujid lam donya nyoe saban mandum pahala. Tapi di antara meuseujid-meuseujid nyoe geupeugah meuseujid nyang luar biasa pahala. Nyang geupeugah pat meuseujid nyan? Masjidil Haram. Meunyoe na péng tateumeung jak u haji, taseumayang di Masjidil Haram saboh rakaat. Saboh rakaat taseumayang lagée ka taseumayang 100.000 rakaat bak meuseujid laén. 100.000. Saboh rakaat bak Masjidil Haram. Meunyoe di Madinah, 1000. Tapi meunyoe Masjidil Haram, 100.000. Pakon rayeuk pahala Masjidil Haram? Karena na Ka'bah. Nabi geutawaf Ka'bah. Pakon leubeh Masjid Madinah? Karena na Nabi dalam. Ya, kubu Nabi dalam Masjid Madinah. Ha, nyan keuh jeuet tajak keudeh u Masjidil Haram. Taseumayang di saboh rakaat, saboh rakaat. Bukon seumayang saboh rakaat kecuali witir. Paleng buet dua rakaat seumayang, 200.000 pahala. Meusti neujak umrah aju keudeh, niba keudeh, trok ngon 5 uroe atau 7 uroe haji di Masjidil Haram. Atau nyang meuteumé 10 uroe, kok mantap kan? 10 uroe taseumayang jeuet 10 goe siuroe. 10 goe jeuet seumayang, 20 rakaat. Teuma 10 uroe taseumayang. Neukali ju pahala nyan, dak tawoe keunoe ni taseumayang bacut. Hana peue ideh gob, hana seumayang sunat. Alah, dai dih hana habéh dah peugah. Nyan man cara nyan. Nyan teumasok program beu-o. Ha, beu-o tapi berhasil. Beu-o ibadat, tajak tanoh suci. Nyang beu-o-beu-o ibadat, jak tanoh suci. Nyang meunan meunyoe beu-o. Untuk beu-o lom ibadat, ngak berhasil teuh tawoe bak Allah Taala. Ngak berhasil teuh tawoe bak Allah, na cara bak lôn. Meunoe cara. Nyang rencana woe bak Allah berhasil. Meusi dub-dub geutanyoe malam nyoe nyang hadir nyoe meuninggai, ya kan? Dub geutanyoe meuninggai, taundang watée meuninggai, tu di blang-blang deh beugeujak keunoe. Hana si saudara lé. Hana si saudara tu, kan? Tanyoe nyoe nyang hana roh saudara ngon tu. Hai rak Islam roh, bèk salah lom teuka dawa ranan. Ah, kan? Meusi dub geutanyoe meuninggai, tu taundang beugeujak bak watée geutanyoe meuninggai. Geujak. Geujak. Abu Paloh Gadeng taundang beugeujak watée tanyoe meuninggai, geujak. Ah, payah deungon jak, ya, nyoe dub-dub tanyoe meuninggai. Kecuali Abu meuninggai, kan? Nyang boleh jadi. Ah, meunyoe meunan, meunoe cara jih supaya ngak geujak, beuawai tajok undangan. Undangan meuninggai. Maka nyang lé sidroe ureuëng kiban tapeugah tanggai, teungku hana meujan meuninggai. Bèk tapeugah tanggai undangan lé. Ya, maka ka hana teutujan pajan meuninggai. Nyang bunoe lagèe teungku cerita, keunan teungku bak dakwah keunan geucerita kiamat. Nyan kon le that ubena teungku dakwah cerita kiamat tapi. Peugah bahwa ka kiamat nyoe ka toe. Na sidroe ureuëng batat geutanyong, "Teungku, kiamat ka toe, peue tanggai teungku?" Tanyong bak teungku, "Peue tanggai?" Hana tatu'oh peugah tanggai. Saban lagèe ureuëng ipeugét ulang tahun. Kana ureuëng ulang tahun, kan? Ureuëng ulang tahun nyang tanggai lahé geuh nyan ka tinggai geuh peugét ulang tahun kana nyang teut lilin nyan kan. Jinoe lawét nyoe bloe kueh bolu saboh. Peugét boh sere siwateueh, boh lilin, boh tanggai. Nyan meunyoe awak daerah timu deh. Nyang geuboh bolu nyan. Teuma tanyoe inoe pane bolu nyan ka keudeh meureudu dak bloe adèe ka na kan. Ha, tapi ka musibah baroesa kan. Meureudu geumpa kan, kan brat musibah. Tapi sang lôn rasa meunoe nyang musibah nyan kan. Ureuëng-ureuëng laén sang ka na seulamat. Hai lôn eu adèe mantong. Ha, berarti geuteumé adèe mantong nyan. Droeneuh musibah gob neukheun. Teunang that até nyoe. Bukai lé. Neudeungoe lé, ka peugah nyan ulang tahun nyan. Nyoe bak ulang tahun ka mupeue tanggai lahé, tapi tanggai maté ka hana. Hana tanggai maté. Meunyoe meunan tanggai maté hana. Tanyoe pih lagèe nyan uroe nyoe. Tapeugét undangan saboh, bèk tatuléh tanggai. Meukiban cara undangan teungku? Tameuaneuk beuramé. Aneuk beuramé. Beuramé aneuk miet. Tena aneuk 10 boh meusti aneuk kan. Tabeudôh tacok aneuk tajok bak dayah. Nyan keu undangan. Aci na eu teungku, meusi tu geujak keunoe, Abu Paloh Gadeng geujak keunoe watèe na ureuëng meukawen. Nyan soe nyang geujak nyan? Meunyoe teukeudi lam gampông nyoe na murit geuh ka jeuet keu guru i dayah. Watèe meukawen na aneuk murit geuh, iundang tu keunoe. Geujak tu sabab pakon cit ureuëng i dayah. Meunyoe meunan nyoe na ureuëng meuninggai geujak tu pakon kareuna na aneuk tanyoe i dayah. Meusi meuninggai tanyoe aneuk tanyoe na bak dayah, geujak tu keunoe. Peulom aneuk tanyoe ka jeuet keu guru i dayah, kok mantap. Nyan kan. Oh, paleng kureueng hana geujak meusi teungku, hana geujak. Geumeudoa i dayah ideh, wali murit. Jadi nyang keunyang undangan ma meunyoe roh aneuk teuh 10 boh, 10 boh dayah tajok. Bak Tumin saboh, i Blang Beuladi. Ulèe Glé saboh, bak Abu Kuta Krueng saboh. I Samalanga saboh, bak Walid Nu saboh, tabalik keu keudeh bak Abu Paloh Gadeng saboh. Alheuh nyan bak Abati Babah Buloh saboh, bak Ayah Min Cot Krueng saboh. Ji cara jok bèk meusapat, beumeusiseue tajok. Jadi watèe maté tanyoe teungku, meunyoe 10 boh aneuk teuh bak dayah, ban 10 boh dayah nyan meudoa keu tanyoe. Meunyoe roh abu-abu nyan meudoa keu tanyoe beuseureuta aneuk murit, meusti wayang 10 boh dayah meudoa keu tanyoe, tanyoe lam kubu kiban lé. Hana peue pih dawé-wé sila keudroe teuh meunyoe na jaringan internet, bala-bala Facebook teuntang kiamat. Ya kan? Seunang that tanyoe lam kubu, 10 boh dayah meudoa. Dan meunyoe bak dayah lôn tuan rasa, sang hana meucéh ureuëng rayeuk-rayeuk that, aneuk manyak ubé-bé ôk meudoa nyan kok ka jeuet, aneuk manyak ubé-ubé nyan ka jeuet. Sabab meunoe, i tanyoe uroe nyoe tantang yakin, kon salah, bèk salah. Yakin geutanyoe uroe nyoe nyang meudoa nyan kon tupi tujoh lapéh geutanyoe, suruban ubé raya kan. Kadang uroe nyoe kan Meunyoe meusuruban, meutupi, mandum uroe nyoe. Cit neueu ureuëng watée idrop, teungku, asai drop, asai ka tamong kantô jaksa, bu ureuëng peurekosa gob sok tupi. Eh? Cit neueu mah, kan jihina ureuëng Islam. Asai ka isidang trok bak kantô jaksa, beukafé pakai tupi. Ka keunong tupi, mandum keunong tupi. Watée lheueh sidang hana sok lé tupi, keupeue sok tupi nyoe? Tupi nyoe sok. Meunyoe meunan uroe nyoe teungku leubeh mantap aneuk miet ubit-ubit meudoa. Meunyoe bak lôn, aneuk miet peulom aneuk miet bak dayah, kok mantap. Pakon aneuk miet ubit geupeugah lé Allah Taala kasyaf. Na tu'oh kasyaf? Kasyaf nyan arti kasyaf jih deuh teungku, deuh ikalon, deuh ikalon barang-barang gaéb deuh ieu jih. Keunan keujadian sidroe aneuk kan watée geuneuk jak ayah ibarat kan hantom lagée nyang keujadian. Uroe nyan watée geuneuk jak ayah iklik ubé raya sidroe ayah. Ah, contoh kan? Iklik ubé raya, item geupeuék baroe kan, geupeuék lam moto lé ayah, lé geuba sikara u, geubloe kueh, geupeugisa, geujok bak mai, geudada baroe kan. Tapi uroe nyan geubloe kueh, item jilakée seutôt yah. Dudoe hai geucoh pike lé yah geujok nibak mai, kacok aju keudeh meukarat, geubeudôh yah ngon geubeurangkat. Bam, mupok moto maté yah. Bunoe kan rupanya iklik aneuk nyan ineuk peugah bak ayah, ibèk geujak ayah eu mawöt ipreh droeneuh. Han jipeugah. Maka aneuk nyoe kasyaf. Nyang geukheun kasyaf, teumbôs pandangan, deuh ikalon. Iteupeue lé aneuk miet. Teuma han jipeugah. Tapi bak saboh watée, watée ka jeuet ipeugah, nyan di eu. Nyang lagée nyoe kan ka jeuet ipeugah, han teupeue lé. Maka kan geupeugah meunan lé Allah, meusi watée ka rayeuk mantong jeuet iteupeue, jeuet ipeugah, watée jeuet ipeugah, iteupeue nyang jeuet ipeugah, meuramah tu. Meuramah. Meusi aneuk miet teungku jeuet ipeugah, watée woe yah, yah iseulingkuh, woe rumoh itunyok jeuet keu mayang, bah seulingkuh droeneuh, ngon kak mah dua neuh, lam WC neutamong, ka meuramah tu. Seulingkuh mai. Kewoe mai, mai peugawée sa, woe mai keu yah itunyok nyoe droeneuh mak bunoe ngon bapak jih pajoh miso dua-dua geuh nyan bayeue. Alèh nyan geuwa lé bapak nyang kok treb droeneuh neuteun na. Ka meuramah. Geutarek parang lé yah, pak geutak ma keu yah kan. Kan, kan. Peulom meunyoe roh ibuka rahasia teuh, roh tatak jih. Ya, maka geupeugah meunan nyoe, watée ka jeuet tapeugah, han tateupeue, watée han tateupeue, ha, watée tateupeue, han jeuet tapeugah. Ya, meunan geubalek-balek doa. Nyan keuh maka doa aneuk miet kok geuh. Itanyoe cukôp jareueng tayue meudoa bak aneuk. Tapike alah aneuk miet kok doa kon, bak aneuk miet yue meudoa. Watée neujak-jak kan neugusok ulée aneuk, neukheun bak aneuk, "Aneuk, kameudoa keu ayah aneuk beumudah raseuki beuh, beuseulamat iman, beumuleue raseuki ayah beuh." Ikheun lé aneuk, "Ka kheun nyak, kheun nyak." Ikheun lé aneuk, "Ya Allah, neubi ayah lôn mudah raseuki, seulamat geujak, seulamat geuwoe." Neuseuôt, "Amin, ya Allah." Itanyoe watée keu meunan, ya, ka hana rade kan? Ha, lôn sabe lôn yue meudoa bak aneuk lôn. Aneuk lôn yue meudoa, uroe jih sabe-sabe meudoa, "Ya Allah, neubi keu walid lôn beutrok geujak, beutrok geuwoe, beumudah raseuki, beugeuteumeung jak u haji, beutrok geujak haji." Sabe-sabe meudoa, ka dua goe lôn teumeung jak. Baroesa ka lôn woe umrah, umrah lom, geubri lé Allah. Doa aneuk, bak jih umrah. Sebab i meudoa ureueng gampông uroe nyoe kon hanjeuet teungku, tapi hana rab até teuh. Meusi meuninggai geutanyoe, ureueng gampông meudoa kan, kita hana rab até teuh lé, cuma ngat beda geutanyoe ngon awak gob, beda ka keubai sama dia. Ini ureueng sama dia uroe nyoe. Ureueng rata na HP, watèe trok sama dia, leng HP. Astagfirullah, deungon belah BBM ya, waduh. Hala, bin tadi deungon laleng Facebook. Nyang belah tadi, oh, teungoh, kon deungon telepon. Oh, ka bilai, bu. Dia deungon sama dia, bu. Bang, ka bilai. Ka jeuet, untuk nyoe, ka bilai, astagfirullah. Alèh nyan awak jak sama dia. Ureueng maté, ureueng tamong lam kubu, geupeugah lé Nabi, "Man dakhalal qabra bila amal, kaman dakhalal bahra bila safinah." Ureueng lôb lam kubu hana amal, lagèe ureueng lôb lam laôt hana kapai. Ureueng grôb lam laôt hana kapai, carông that geumeulangue, dubna teuga ék talangue lam laôt. Luwah laôt cukôp luwah hana mupat binéh, dubna teuga 10 jeuem ék tameulangue, lam cit. Meunyoe meunan ureuëng lôb lam kubu hana amal, lagée ureuëng lôb lam laôt hana peulampong, lam-lam timu. Lam-lam timu. Ureuëng lam laôt nyan peureulée beu ureuëng bantu. Ureuëng nyang bantu ureuëng lam nyan beujeuet geumeulangue droe geuh. Meusi tanyoe hanjeuet meulangue, ék jeuet tabantu ureuëng lam. Ya kan? Nyan bantu ureuëng lam nyoe cukôp payah tabantu ureuëng lam. Iji tabantu ureuëng lam nyoe meunyoe salah-salah, awai maté teuh ureuëng bantu. Sebab di ureuëng teungoh lam nyan nyoe, watée trok nyoe geuwa laju, geuwa laju, nyoe hana gula-gula, nyan cukôp kong geuwa. Iji nyang muyueb laju. Nyang keujeuet kan ureuëng lam nyoe, nyoe keuh lagée politik lawét nyoe. Politik Indonesia nyang keu lagée nyan, politik ureuëng lam, bantu ureuëng lam. Di politik ureuëng nyoe teungku kan model bantu ngon, model gila bak aki ngon beulam ngon yue. Watée dudoe ureuëng gila keumah jih. Ya kan? Ureuëng bantu ureuëng lam nyang keu lagée nyan teungku. Watée geujak laju seunga keuneuk bantu di ureuëng nyang lam, geuwa laju, geubeudôh, geuék laju, ateueh tulée ureuëng bantu. Dudoe mandua maté. Meunyoe meunan barô jeuet tabantu gob teungku, droe teuh beucarông meulangue. Atawa bila peureulée cit nyoe darat, atiek peulampong tadi. Ya kan? Barô jeuet tabantu. Contoh nyang paleng toe lôn peugah, tatransfer pulsa keu gob. Meunyoe droe teuh hana pulsa, ék jeuet takirém keu gob? Aha. Meudroe teuh niet pulsa, ban taeu pulsa lam HP 3000, ék jeuet kirém keu gob 5000? Geukheun lé ureuëng Belanda ka kirém pulsa 5000, teuka pulsa droe teuh 4000 deungoe. Hanjeuet kirém, barô jeuet takirém keu gob pulsa droe teuh le. Meunyoe meunan ureuëng jak bak Samadiyah geuneuk bantu ureuëng maté, droe geupaih. Meudroe geuh hana roh teuh geubaca, geujak kirém Samadiyah keu ureuëng maté, cit na teumeuke dia. Nyang keu maka teutrok bak Samadiyah taeu deuh na model ka ulée meuapi-api, meunan teuh tapike nyoe mantap that. Rupanya kon, mumang keunong ganja dua bah jih. Nyang saboh teuk bak sagoe teuduek meunan seungab, ulée meutundok, meunan ie bah karu, rupanya jih keunong tebu-tebu. Na nyang saboh teuk jih cukup brat, berarti la ilaha illallah, la ilaha, tapike nyoe khusyuk that-that. Rupanya jih hana irah ié. Watée jak bak Samadiyah, trok keunan bak seupôt bacut nyan, ku sakét itoh ju bak binéh Honda goe-goe, ikôt luweue jak ju Samadiyah. Eh, trok keu geutanyoe. Teuma meunyoe aneuk miet ubit meudoa bunoe, cit ka pasti buet Allah Taala jih gleh that mantong dalam taklok dosa. Ya kan? Ya, maka lôn peugah bunoe nyoe program meunyoe na aneuk jok bak dayah. Kok mantap. Ya, keu sebagai undangan teuh maté geutanyoe beujak abu, kok mantap. Nyang keu ngat rayeuk pahala lôn peugah bunoe, tajak u Tanoh Suci. Ya. Nyoe keuh bukti, satu bukti bahwa watée tajak u Tanoh Suci leubeh-leubeh watée tajak keudeh, tajak u Madinah. Di Madinah nyan na kubu Nabi. Nyoe keuh bukti cinta geutanyoe keupada na. Jadi kon hanya tapeugah khauri mulod. Kon hanya peugah khauri mulod, hai kon salah peugah khauri mulod, salah. Tapi cinta nyan bukan hanya tapeugah khanduri mulod, tapi geupeugah lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe mantong nyang cinta keupada lôn, lôn beuseurta ureuëng nyan, ma'i fil jannah, lam syeuruga, beucinta keupada Nabi. Watée cinta teungku seubeunarnya nyang geukheun cinta, watée ureuëng nyang tacinta nyan pat beutajak bak ureuëng nyang cinta nyan, nyan keuh barô geuboh nan cinta. Ya kan? Sidroe aneuk agam inoe di Abeuk Budi, teungku jatuh cinta ngon aneuk dara i Jeunieb. Nyan ikarat u Jeunieb ijak. Ha, beutajak u Jeunieb, beutajak kalon sinong nyan. Bèk tapeugah cinta jih Jeunieb, tanyoe inoe peugah-peugah teuh cinta, cinta, cinta. Tiep uroe tanyan. Peue lam meuhi hantom taeu, kiban cinta keu ureuëng meutaturi that. Ji watée cinta tajak. Meunyoe eu-eu mantong nyan, lagée aneuk muda nyan, cit peuriksa HP aneuk muda lawét nyoe nyang na peue dalam, nyang pakai Facebook macam mana buka dalam, cit gamba aneuk gadih mandum. Gamba bintang filem, ya kan, keubah mandum nyan, bak foto profil, gamba bintang filem, lagak-lagak na mandum nyan. Padahai di bintang filem nyan maté ma hana turi jih. Ijih malam karu i abah i tiroi. Peue cinta nyang pungo nyan? Cinta nyang peurtama tameuturi ngon jih, watée ka meuturi ngon jih, alèh nyan tajak bak jih, nyan cinta keuh. Ya kan? Atau jih jak bak tanyoe. Nyang keuh paleng kureueng meunyoe tanyoe agam, tanyoe lé jak bak aneuk inong. Aneuk inong jak bak tanyoe payah ijak, kecuali aneuk inong lawét-lawét nyoe hana tu'oh peugah nyang. Tapi meunyoe nyang paih teungku tanyoe jak bak jih. Neueu ureueng intat linto, nyan ka cerita. Ureueng intat linto, linto geujak bak rumoh dara barô lé jak intat. Aneuk nyan tapreh meudua uroe jak dara barô keunoe rumoh tanyoe. Nya, gimana? Meunyoe meunan cinta geutanyoe kepada Nabi, neukheun lé Nabi, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati." Soe mantong nyang jiziarah lôn, jijak saweue lôn ba'da mauti, óh lheueh maté lôn. Kheun Nabi, nyan faka'annama zarani fi hayati, maka seolah-olah jih ka jisaweue lôn watée udeb lôn, kheun Nabi. Nabi ka meuninggai kan? Tapi watée tajak bak Nabi ka meuninggai bak kubu Nabi, lagée ka tajak bak udeb Nabi. Neukheun lé Nabi, "Man zarani faqad lahu wajabat syafaati." Soe mantong nyoe ka jisaweue lôn, wajéb ateueh lôn syafaat keu ureueng nyan. Meunyoe ka jisaweue lôn, wajéb syafaat lôn. Peue ata syafaat? Pertolongan lôn keu jih, geupeuwajéb lé Nabi. Ya, ni. Meunyoe meunan bahasa jih meunoe teungku, tapeu-utang Nabi. Tapeu-utang Nabi, tabeudôh tajak saweue Nabi. Nyan insya Allah di akhirat Nabi jak saweue geutanyoe. Uroe nyoe mi eu ci neubayang akhirat kan, neubayang akhirat. Na ci neutanyong bak ureueng nyang ka lheueh jak u haji, nyang ka lheueh jak u Tanoh Suci. Nyan di Arab teungku, di Meukah nyan. Nyang bak sagoe Ka'bah nyan ka luwah, nyang mubé lampôh meulasah nyoe na lôn tuan rasa nyang bak teumpat tawaf kan. Nyang ureueng meuputa ureueng lagée ie raya. Lagée ie raya, meuputa ureueng, ureueng raya-raya, meunyoe tanyoe peureute ubeuet-ubeuet jisak laju. Hana payah meutajak pih tanyoe, tadeungon-deungon rem, bahu rem-rem keudeh. Itulak lé gob, brrrr, meuputa ya kan. Meusi neujak droeneuh ngon lakoe, neujak ngon lakoe, neumat lakoe neubeukong. Beukong. Man teungku bateue seumayang kiban tamat. Hai meusi meunoe droeneuh ri nyan ka jeuet balot ngon ija teuleukop. Oh, neumat ju lakoe meunoe kan beukong meunoe. Nyang neubalot ngon ija teuleukop, neumat bak jaroe lakoe. Nyan meunyoe teukeudi lheueh, meusi teungoh meutulak-tulak lheueh droeneuh brum lheueh nyan meutulak laju nyan. Nyan meunyoe hana pat, hana janji pat meurumpok, hana tu'oh meurumpok, han meurumpok dua lé. Iba laju dua goe teumeung jeungeuk meunan, meunyoe teumeung jeungeuk lé nyan, hu, gadôh ju. Gadôh iba lé ureueng lam ie raya nyan, nyan hana peue jak seutôt. Hana peue jak seutôt. Payah that meurumpok, kecuali ka lheueh peureunah neujak sigoe neumeujanji, nyoe meunyoe gadôh-gadôh bak sa'i tameurumpok, ideh kapreh nyan ka lheueh ka mupat laju kan. Tapi meunyoe phon neujak cru ju gadôh nyan, hana peue teumike lé, neutawaf laju, untuk lheueh nyan neuduek neuteumike sigoe meunyoe meurumpok, alhamdulillah. Meunyoe meunan kan nyan dum ureueng di Arab nyan uroe nyoe meunyoe gadôh payah meuteumeung. Ci neubayang teuk di akhirat lam padang mahsyar, meutriliunan manusia, hana bak kayée meusibak, hana teumpat meuteudôh, beudôh jak ramé-ramé, jak seutôt Nabi Muhammad. Ék mangat meurumpok. Cukôp payah meurumpok. Jak meuron-ron ureueng. Saboh arah geujak mandum meutulak-tulak lam padang mahsyar, jak lam uroe tarek, masya Allah. Nyang meusi tatanyong, jeuet teumanyong-tanyong ho kajak lé. Nyang pasti geujaweueb, ikah pih ho kajak. Hai lôn jak seutôt Nabi Muhammad, mai kée soe wak seutôt. Kon nyan jih. Nyang meunyoe na ureueng mayang, meusi teukeudi na ureueng mayang, daleh pih di pane ureueng mayang. Meusi na geuh meunan, hai pat Nabi Muhammad laén jih, Ahmad Muhammad Abu Abudi. Itu ureueng beuladi ka lé ma geujak kuprom ka uma tu. Muhammad laén hana yum watée nyan, nyang meuyum that Nabi Muhammad aneuk Abdul. Ya, boh até Aminah nyang malam nyoe taperingati. Nyang keunyan Nabi Muhammad nyang jak seutôt. Teuma ci neubayang teuk meuploh ribée thon jak, jak, jak lam padang mahsyar, mata uroe sijeungkai meubloh-bloh. Saboh tampat, saboh teupak nyan meuploh ribée tapak meugilho-gilho, ateueh nyan meubloh-bloh bak jak seutôt Nabi Muhammad. Ék meurumpok, payah that-that meurumpok. Meuploh ribée thon tajak meurumpok Nabi Adam, tanyong bak Nabi Adam, "Nabi Adam, neubantu kamoe?" Geujaweueb Nabi Adam, "Hana pat bantu uroe nyoe aneuk meutuwah, cucoe meutuwah." Ci jak bak Nabi Ibrahim kadang jeuet lé geubantu. Nabi Ibrahim geutunyok ho laén. Nyan meuploh ribée thon ci neubayang nyoe lam uroe tarek tajak. Meunyoe meunan uroe nyoe tapeugét lagée tanyoe cit, lagée bunoe. Uroe nyoe han mungken Abu geujak bak tanyoe, tamita cara. Uroe nyoe ukeue tapeugah teuk bék lé tanyoe jak seutôt Nabi Muhammad. Kiban cit tabalek, beu Nabi Muhammad jak seutôt tanyoe, kiban cara. Man geutawök lé ureueng jak seutôt, hai jak seutôt umat geuh. Nyan keuh cara lagée tanyoe, tabeudôh jinoe tajak bak Nabi Muhammad. Ya, bawai tanyoe jak bak Nabi Muhammad. Insya Allah Nabi Muhammad jak bak tanyoe. Insya Allah Nabi Muhammad geujak seutôt tanyoe singoh. Gobnyan jak seutôt tanyoe, tanyoe tinggai tapreh sagai. Neubeudôh mieu, neumita cara neujak u Arab. Geutôi lé ureuëng ku, "Hana péng," ku, "hai kon hana hawa, hawa, hawa that-that," ku. Nyan mandum ureuëng peugah lé nyan, "Hawa, hawa that-that," ku, "teuh na péng honda bloe ma," ku. Peugah hawa, hawa that, ku rindu that, lôn ku meujak keudeh teuh na péng, na ureuëng meunan bak lampôh likot bloe nyan lé. Sambong depu beu teuk nyan, na meujan nyan beu tanoh teuki, tanoh mirah trok-trok meujan. Sebenarnya meunyoe taeu uroe nyoe kan, meunyoe tapeuriksa, nyoe meusti neupeuriksa di abeuek budi nyoe, ilôn hana teumakalon lôn sabab ujeuen lôn jak tanyoe kan. Nyoe lôn yakin lôn di abeuek budi nyoe meunyoe tapeuriksa ureuëng uroe nyoe. Meusti na ureuëng lam gampông nyoe 300 boh KK, meunyoe tapeuriksa biet-biet, takheun lagi meu-300 boh KK nyang hana péng untuk jak keudeh. Tapi lôn yakin karab 80% meunyoe geujak sanggob. Sanggob geujak. Teuma pakon han geujak? Nyan keuh geukheun lé ureuëng tuha jameun, meunyoe na até padé diglé iwoe u gampông. Meunyoe hana até padé lam umpang hai grôp lam leusong. Artinya na até kon até nyoe, niet. Kon até nyoe, meunyoe até nyoe leumo bire até. Meunyoe na niet, meunyoe na até padé diglé iwoe u gampông, na niet ideh diglé tam padé, tatajok padé ideh lam kawan bui, meuteumeung hasé keunoe tagulam tapo. Tapi meunyoe hana niet lam até, padé lam umpang hai grôp lam leusong, di sampéng leusong padé lam umpang. Singoh tatôb mantong. Singoh ka ujeuen. Alah lusa raya tatôb, lusa kadang hana lé ujeuen. Dua uroe meutai-tai ujeuen, bah lusa tena uroe. Tena uroe ka na ureuëng meuninggai sampéng rumoh. Han meuteumeung cit. Abéh ureuëng meuninggai nyan singoh ka meukawen ureuëng blah radeh, ka tajak keuneuk ilong. Lusa raya ka jak bak ureuëng pulen putreun aneuk. Ujong maté deuk teuh, padé na lam umpang. Han meuteumeung tôb, sibok. Hana kan sibok kan? Ya, meunyoe nan bak na até, ci neueu. Meusti tapeugah geutanyoe uroe nyoe han mampu tajak. Meusti tajak haji uroe nyoe teungku, meusti jak haji. 26 thon payah preh. 26 thon. Teuma meunyoe neujak haji 26 thon, ci neubayang meunyoe na umu tanyoe 60, tapreh 26 thon tu sama dengan ke 76. Ya kan? 76 nyan bahasa jih cit han tajak lé, cit ka sakét ilée, macam uroe nyoe reumatik macam tu. Jinoe han ék neujak haji, tajak umrah, sebab umrah buleuen nyoe tapeureulée, buleuen nyoe leupah. Baroe kan, baroe sa lam uroe peue uroe, uroe Haméh. Oh, uroe Rabu, uroe Rabu baroe sa, ubena abu-abu lôn ho u Medan lôn jak, lôn plueng malam lheueh dakwah lôn beurangkat u Medan lôn jak, ubena abu jak umrah. Abu Paya Pasi, Abu Lhok Nibong nyang di Aceh Timu, abu-abu dum iba lé bupati untuk jak umrah. Nah. Nyan tapeugah tajak umrah. Buleuen nyoe taneuk jak, buleuen nyoe na cara atoe nyoe meusti neupeugah ju jinoe, buleuen ukeue jak. Hana teumeung jak. Padum ongkoh umrah? 26 juta. Uroe nyoe na nyang murah. Na nyang murah. Na nyang 16 juta lôn kalon, na nyang 17 juta, na nyang 25, na nyang 28. Ya. Lôn baroe sa 26 lôn jak. 26 juta. Meusti tapeugah nyoe 26 juta hana péng, ci neueu nyoe hana péng. Sidroe aneuk miet muda inoe di Abeuk Budi Teungku bak meu'en-meu'en Facebook. Nah, Facebook nyan, kenapa HP ya? Facebook itu lihat. Ha, bak peugah-peugah meu'en-meu'en Facebook nyan kan? Meu'en-meu'en Facebook, meuturi ngon sidroe aneuk dara. Aneuk dara nyan bak akbid atau bak keubidanan, bak peue kheun nyan, bak gaya rumoh sakét. Ilok seumawe aneuk dara nyan. Ka keuh meuturi dua, inbox-inbox, bak kali nyoe meu-SMS, SMS dudoe ka keuh pakat dua, ka treb that ka cinta-cinta dua, dudoe pakat meukawen. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Dek, kah meusti kuat lamar, kah siap, Dek?" Seuôt lé aneuk dara nyan, "Lôn siap, Bang." Beudôh po agam nyan dudoe peugah bak ayah. "Ayah, lôn neuk meukawen, Ayah." Kampung meukawen man dara barô kana, bèk sampai kampung tapi agam keuh. Kon ayah, lôn kana mantong. Ah, awak lôn teuma ayah. Pak meuturi dua keuh. Bak api ayah. Mai item kawin kah? Item ayah. Pat tinggai? Ilok teuma na i kota ayah. Gèt. Beudôh ayah dijak Teungku Imum. Beudôh Teungku Imum dua, lhèe soe geupakat ngon beudôh Teungku Imum jak keu Lhok Seumawe. Jok nomor HP, peugah alamat, beudôh jak. Meureumpok sinong nyan. Jak trok rumoh jak lakèe sinong nyan. Watèe jak lakèe, Lakée keudeh keunoe kacrét-kacrét bak lakée-lakée ka keu ka geutem yah jih jeulamé kareuna jih bak rumoh sakét dikeureuja, hai pike peugawée bunoe jih, keumudian ka peugawée ka ék yum bacut. 25 mayam. 25. Watée 25 mayam, minggu ibu pih dudoe tinggai geuh hantom keujadian dia beuet udi 25 mayam ureuëng meukawen. Biasa dua mayam itu. Hai meusti contoh. Main pujuk mangai that. Meuteungku ibu geudeungoe nyang mantong ka payah pakai oksigen babah. Ada anjing dari napa? Dok kheun keu ibu ka meusti hana kureueng-kureueng lé nyan, Pak. Hai lôn pih meunoe amanah. Dudoe ka keu dudoe pakat kamoe musyawarah ka 20 mayam. Meusti 20 mayam mantong, tingkat 20 mayam. Geubeudôh Teungku Imum dua keunoe beuet udi. Geupeugah bak aneuk miet muda nyan. Pane bak jih geupeugah keu bak yah, ka geutem insya Allah, ka geutem. Peugah bak jih lom aneuk muda nyan, ka geutem, alhamdulillah, ku teunang até. Tanyong lé yah, jeulamé padum? Jeulamé 20 mayam. 20 mayam. Aci neukali lé meunoe. 20 mayam tempo sithon. Sithon. 20 mayam. Meusti simayam tapeugah 2 juta, aneuk nyoe baroesa ka itreun bacut yue meuh ipeugah lé gob. Ai lôn pih hana tanyong cit kan. Oh, meusti 2 juta, 10 mayam, 20 juta. 20 mayam, 40 juta. Kan 40 juta keu jeulamé? 40 juta. Geutueng lé yah. Geukheun lé yah buka keu jeuet. Sigam nyan urusan ma yah mita jeulamé. Nyang meukawen jih, boh ba jeulamé yah. Dudoe teungku 20 mayam 40 juta. 40 juta geumita péng sithon lé ayah. Dan sithon geumita péng lé ayah kan keu jeulamé aneuk geuh nyan mantong. Teubai keu jeulamé aneuk geuh ipai likot. Nyang jak sikula SD na meudua, nyang jak SMP saboh, nyang SMA dua jih saboh. Aneuk sipat limong teuk, nam ngon jih. Ma jih sidroe tujoh, lapan ngon yah. Ci neu-eu teuk geumita péng lé yah. Sithon 40 juta keu jeulamé. Ipat nyang awak nyoe pajoh likot. Keu aneuk geuh, keu peurumoh geuh macam duek sithon. Tiep uroe. Nyoe meunan leubeh 100 juta teungku geumita péng lam sithon lé yah. Watée geupeukawen jih, siap geupeukawen jih, geuba jeulaih, geuba peunuwoe lom. Nyata-ata lam peunuwoe nyan cit barang-barang meuhai jih, geuba ata uroe phon ba kan. Keucuali ka tujoh boh aneuk teuh tameukawen nyan jeuet boh tamurah-murah keu peurumoh, meusti dak rot dalam ata yoh brai lam guni meunan ibu. Si bajée kutang teuh ibu meunan nyan, di boro nyan, diobral, diobral, 33, 33. 30 ribée lhée boh ibi, ada gratis celana kolor satu. Ya kan? Tapi meunyoe ata phon nyan keu cukup mamai, biji bajée kutang pilihan, lipstik nyang meuhai kan, Pepsodent, padahai tanyoe modal ék tabloe atau beuet tapi boh ata raya nyan. Alheuh nyan beudak lam meuhai-meuhai, boh nyang ata lam peunuwoe nyan. Nyang ata lam peunuwoe ija silop tinggi, nyan abéh péng cit 5 juta. Keu jeulamé 40 nyang paih imang lé tapeugah hai ranan, kalau tapeugah hai rumoh, 45 juta. Alheuh nyan dudoe khanduri lom. Bak preh dara barô geukhanduri lé yah, nyan pih abéh péng 30 juta. Watée tajumlah keu jih mantong 100 juta. Abéh péng ék geumita sithon. Tapi pakon untuk jak umrah 26 juta han ék geumita, nyan kan sulet. Ya kan? Nyan sulet. Kon han ék tajak, meukaleueng ngon kriet. Kriet keudroe teuh, kriet keu Allah. Ureuëng geucok kredit Honda, geucok kredit moto. Uroe nyoe meunyoe moto Fortuner geucok, padum payah geutôb sibuleuen. Nyang ureuëng cok kredit moto na meunyoe Fortuner dipeugah kan, aléh trok 6 juta. Ai lôn hana tu'oh, sabab ai lôn hana lôn cok kredit nyan. Nah, meusti tapeugah trok 6 juta sibuleuen. Sibuleuen 6 juta ék geutôb keu moto. Pakon sibuleuen han ék geutôb keu Tuhan 30 juta, 26 juta jih. Pakon han ék geutôb nyan? Bacut-bacut masalah jih tu. Keubai jih hana meusti tajak thon nyoe ju. Tapi meunyoe tapeusapat péng meusti tapeudum keu Tuhan 100 ribée siuroe lôn tuan rasa ék tajak. Tapeugah nyoe lôn tôb kredit 6 juta keu Tuhan 100 ribée siuroe lôn keubah keuneuk jak umrah, insya Allah ék. Nyan, nyan meukaleueng ngon kriet. Aneuk miet muda-muda nyang Honda raya-raya nyan ék bloe. Honda nyan padum yum, ci deungoe uroe nyoe rumoh tanyoe lhée-lhée boh Honda nyan. Honda ék tabloe. Pakon tu jak tapeubloe Honda meusaboh padahai ék tajak, tapi han tapeubloe. Sayang tu. Aneuk miet Honda nyang, aneuk miet muda nyang Honda raya, keunan Honda raya model T, icru, peuna deuh tangki nyan, meunyoe tapeuduek bantai cit teungeut. Padum yum Honda nyan. Yum Honda nyan trok 40 juta, 50 juta. Malah na nyang meuhai lom, kan? Nyan kalian. Tapeubloe Honda nyan, tajak keudeh Tanoh Suci. Watée trok bak Ka'bah, tadong ikeue Ka'bah nyan, taklik ibu raya inan, tampet-pet. Beuraya taki dan pèk-pèk. Malèe di Teungku, ngon soe malèe? Malèe dideungoe lé awak Arab. Awak Arab hana teupeue basa Aceh. Hana teupeue. Bèk tapeugah haba bahasa Arab ngon bahasa Aceh hana teupeue. Na ureueng Aceh Teungku ka geujak u Arab. Watèe geuéh lam kama nyang lam bilék nyan. Keubeutulan watèe geuéh lam bilék, lampu cukôp le iboh, bibir raya lampu nyang lagèe nyoe ban peuet boh sagoe iboh lampu kan. Lé nyan ya Arab iteungoh hukôk peungeuh lampu lam kama. Rupanya gobnyan han teungeut malam lampu le that. Lé nyan pintoe model kartu jih ipakè. Ban tabuka pintoe, tacok kartu, sap, tasampôh, pluk ju teuhah pintoe, tatulak ju teuhah ju pintoe. Ha, ban pintoe gob, beda ngon pintoe rumoh tanyoe, tapupok ngon honda teuhah. Geuwoe yak lé malam. Ting, "Assalamualaikum." Geusok lé mai, "Waalaikumsalam," kheun peurumoh geuh. Kheun bak aneuk, "Buka pintoe, bapak ku." Geusok lé yak, "Hana payah, honda-honda kau dalam." Rupanya di Arab kan, hotel-hotel le lôn kalon. Barosa kamoe transit piôh di Kuala Lumpur, lôn kalon di Kuala Lumpur, lôn éh bak hotel Kuala Lumpur, lagèe nyan jih model pakèk kartu kan. Jadi pakèk kartu nyan tasampôh jih, sap, tasampôh teuhah ju pintoe, taculok ju kartu bak pluk jih. Udép aju lampu, udép asèe-asèe. Rupanya sidroe ureueng Aceh han teungeut geuh malam lampu le that nyan. Kôb jai hu lampu hana geutu'oh peulon, kiban cara peulon lampu hana geutupat peulon, meulihat tarek di kartu nyan. Pluk geutalek kartu, maté mandum. Lampu-lampu maté, tinggai geuh kapah ka maté lampu. Rupanya maté asèe. Watèe maté asèe, meusuwom teuk. Watèe ka tuwö ka iteubiet, oh, meuculok-culok ka geuleku, han teungeut dia. Kiban cara teuma, geubeudôh jak cok kartu geuculok lom, udép lam lampu, ah, lé nèk ka hu lom. Jadi hana geutu'oh peugah, ka dua malam hana teungeut geuh. Watèe hana teungeut geuh, hai geupike meugeudong di bak pintoe kama, geubuka kama geudong, meulewat awak Arab sidroe. Awak Arab ijak ipakèk surban nyang ka ipakèk itôb ija rida keunoe, ijak ju taraya awak Arab nyang sab-sab ijak geuhôi lé awak Aceh. Ngon basa Aceh juga. Awak Arab. Awak Arab. Oi. Lagèe Aceh juga. Teuma ka geuhôi ka ôk dudoe ka ieu lé awak Arab. Ipaleng ju awak Arab. Teuma nyang geupike lé geuh nyan jeuet basa Aceh. Teuma bak geukheun awak Arab. Ieu watèe nyan. Oi. Oh, weh. Watèe ieu nyan, watèe nyan geukawo ju keunoe, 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 keunoe. Ijak ju awak Arab hana geukawo. Geupike lé gobnyan, oh, jeuet basa Aceh. Watèe ka trok keunan, watèe ka toe ikheun lé awak Arab. Ma ikheun. Jadi ma bahasa Arab, apa bahasa nyoe, peue bahasa Aceh. Geupike lé gobnyan bahasa Aceh, ma. Geukheun lé gobnyan ubek mama dah. Geureugam ju boh, geukheun aku tumbok keu agama, keu lagèe tumbok awak Arab lom. Jadi keu ka keutahu awak Arab. Geutunyok bak teuma awak Arab, lampu, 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 ka peuleuem dah. Geuyue peuleuem lampu. Ieu lé awak Arab, hu lampu. Hana jiteupeue lé awak Arab. Tutoe tinggai, geuhnyoe sang hana jiteupeue. Ka geulet nèk, geulampu, peue ata takheun nyoe. Rupanya geuduek geuteumiké teuk lampu. Rupanya na geujak dakwah lagèe nyoe kan, bak simalam teuingat gata teungku peugah nyang keulaba geujak dakwah. Jadi na geudeungoe-deungoe teungku peugah nur adalah cahaya. Ya kan? Hai nur hayati, cahaya kehidupan, nur aini, cahaya mata, nur jannah, cahaya syurga. Teuingat geuteuk lampu kon na cahaya jih. Berarti nur. Geukheun bak awak Arab, nur, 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 nur. Meutamah lom brat mumang awak Arab. Teuingat awak Arab peue nur, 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 nur. Dudoe teuingat geuh. Thang nur lampu ka beutôi, tapi peue hana peumaté. Teuingat geuh, oh, hana kuyue peumaté. Hai lampu, lampu, lampu kukheun, geupike geuh ka beutôi dak nyang kheun. Dudoe teuingat geuh maté, kiban cara takheun maté. Rupanya watèe geuneuk jak u haji, ureueng sampéng rumoh nyan meuninggai. Na geupidato teungku. Watèe geudong teungku, geukheun teungku nyoe, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Dudoe teuingat geuh innalillahi ka maté. Dudoe geukheun bak awak Arab, "Nur, nur, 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 innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Cara yue peumaté lampu. Meunyoe nyan bahasa Arab teungku kan. Meu batalionya lagu. Dan nyang keujeuet lôn peugah bunoe. Hai, Lôn keumeung peugah bunoe tadong laju. Watèe tadong inan ikeue Ka'bah, tatunyok-tunyok ju Ka'bah, taklik beuraya. Tameupèp-pèp laju. Meusti ka cit tapeubloe Honda inoe tajak keudeh. Tapeugah bak Allah. Ya Allah, ya Tuhanku. Nyoe ka trok ku keunoe, ya Allah, dan kujak, oh, kujak, ya Allah. Ideh lah beuek jih kubeudôh, ya Allah. Beuek udi, ya Allah, dan kubeudôh. Na beuek-beuek laén lom kulingkeue, ya Allah. Nyoe ka trok kujak, ya Allah, dan ku. Nyoe kupeugah bak droen, ya Allah, dan ku. Nyoe ka trok bak rumoh droen, ya Allah, dan ku. Bèk neuteumalèe-teumalèe lôn, ya Allah, dan ku. Ya Allah, dan ku, Honda lôn ka kupeubloe, neubayeue, neubayeue, ya Allah. Talakèe bayeue bak Allah. Neubayeue, ya Allah, dan ku, neubayeue, tapi lôn han kutueng lé Honda nyan, ya Allah, dan ku, lôn kulakèe Honda Jazz. Honda Jazz lakèe moto. Ya, talakèe bak Allah. Insya Allah, geubayeue lé Allah, geubayeue. Sebab ikeue Ka'bah nyan kan, ikeue Ka'bah nyan peue-peue nyang takheun trok. Lôn kan, nyoe lôn peugah peungalaman lôn. Lôn uroe jih pernah watèe lôn dong dikeue Ka'bah, yôh watèe lôn jak haji 2014, lôn dong dikeue Ka'bah, lôn peuudép HP teungku, lôn telepon u gampông. Lôn telepon, nan tusoe lôn telepon. Ureueng nyang paleng lôn sayang. Cicin bayang droeneuh tu. Pak ni peurumoh. Hai peurumoh cit ka geujak saja. Nyang paleng lôn sayang gurèe lôn. Lôn telepon gurèe lôn. Lôn telepon, "Abi, Abi," seunyum pèk beutôi. Lôn ikeue Ka'bah. Lôn timang ikeue Ka'bah likot makam Ibrahim. Lôn preh droeneuh inoe, Abi. Nyan lôn kheun. Lôn preh droeneuh inoe, Abi, oh, neujak laju keunoe beubagah, lôn kheun. Geuhnyan gampông. Gèt, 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 beutôi. Neujak laju bagah beuh, neukarat beuh. Gèt, gèt. Neupakat ngon ngon beuh. Gèt, beutôi. Inan lôn dong. Watèe baroesa jih neubri raseuki lé Allah, lôn ba teuk nyan. Lôn ba gurèe lôn. Nyoe kan mudah-mudahan lôn nyoe kan bubèk teukabô neubri lé Allah. Lôn peugah nyoe ngaji keu peungalaman ureueng beuet laén. Beuna niet lagèe nyan. Baroesa lôn ék lôn ba gurèe lôn, lôn doa sabab lôn hôi geuh nyan. Lôn cok geuh nyan baroesa lôn ba, watèe lôn ba dikeue Ka'bah, watèe kamoe meudoa dong seumayang, lôn kheun bak geuh nyan, "Abi, nyoe hinoe lôn hôi droeneuh jameun nyoe ka trok droeneuh keunoe, Abi." Geuwa lôn hana geupeuleueh-peuleueh dikeue Ka'bah. Terima kasih that, kheun lagèe nyan, terima kasih that. Lôn peugah lôn neupeumeu'ah dosa lôn, Abi, hinoe lôn hôi droeneuh jameun ka trok droeneuh lôn ba keunoe, alhamdulillah. Nyan, nyoe trok. Nyang aneh lom baroesa nyoe, ikeue Ka'bah keujadian biet-biet ju, maka peue nyang takheun? I kamoe baroesa beurangkat, watèe beurangkat dari, teumasok lôn kan roh ngon awak-awak Pidie baroesa lôn jak. Keutua kamoe Ayah Caleue, kheun-kheun keunan Ayah Caleue, Kumae Caleue, gobnyan. Watèe beurangkat dari Madinah u Meukah, meunan trok u Meukah kan ka siap-siap mandum. Ka lheueh bi kama-kama mandum, ka lheueh cok gunci kama mandum, ka lheueh peuduek barang-barang mandum ka siap. Watèe kamoe ka poh 8 leubeh, ka siteungoh 9 keuneuk jak, ka lheueh seumayang Isya di meuseujid. Kamoe siap-siap keuneuk jak tawaf. Dipeugah mandum nyoe ka siap-siap ka. Keulompok mandum, saboh keulompok ka siap mandum ka. Watèe keuneuk beurangkat nyan, keubeutulan mi aneuk miet lôn sakét ié. Watèe sakét ié, gobnyan hana geupeugah-peugah, "Uma lôn pat ié lé," hana soe teupeue, geulôb ju lam kama gobnyan sidroe. Watèe geulôb lam kama, keudeh lam kama, lam kama manoe teungoh geuatông ié, kamoe beurangkat laju. Beurangkat ju mandum beurangkat. Watèe beurangkat, trôn dari bilék, dari hotel Kok Manyang ideh, trôn jak ju keudeh bak Ka'bah, keudeh Masjidil Haram. Watèe trok keu Masjidil Haram, dong siat, meusapat eu ngon, ka na mandum ka. Watèe lôn eu, mi aneuk miet lôn hana. Lôn eu, lôn kalon lam kawan nyan hana mi aneuk miet lôn, hana lôn peugah-peugah sapeue. Dudoe lôn peugah bak keulompok nyan, mi aneuk miet lôn lé pat tinggai. Dudoe jak aju lheueh seumayang mandum, ka lheueh seumayang lam Masjidil Haram, keuneuk jak tawaf. Kheun ureueng nyoe, ka siap mandum, ka sép mandum ngon ka. Nyang hana mi aneuk miet lôn ka tinggai teubak. Geukheun lé sidroe teungku, "Hai, mi Teungku Wahid ka seutôt lé ho, neujak that teungku neujak seutôt." Lôn kheun bak ureueng nyan, hana payah seutôt ri, gobnyan gampông inoe. Lôn kheun keu gura-gura ju meunan. Hana payah seutôt, gobnyan gampông inoe, ramé syedara inoe. Memang watèe lôn kheun nyan, lôn hana susah lôn bacut. Hana peue, pat tinggai keu keudeh lôn peugah. Kan nyoe lôn peugah, hana peue lôn peugah. Bah inan keudeh. Nyan gampông inoe. Kan bit teungku, bit, jak ju. Jak ju, tawaf ju. Rab sijeuem leubeh, rab 2 jeuem kamoe tawaf, hai meunurot jai ureueng kan, po ureueng, po ureueng mandum. Oh, lheueh tawaf, watèe keuneuk dang di likot makam Ibrahim keuneuk meudoa, ban lôn kalon ka mi aneuk miet lôn inan geuduek teungoh meudoa sidroe keunan. Dudoe nyang pan lagak. Pajan ka trok bunoe? Ai lôn ka bunoe, ka awai ka nyan tawah ngon kamoe. Lôn kheun bak gobnyan, hai. Idroeneuh bèk neuboh-boh keulompok, bèk neuboh-boh ngon, bèk tinggai-tinggai ngon. Geuteuôt lé gobnyan, hana lôn tinggai, lôn tinggai lé awaknyan, lôn kuat tueng ié bunoe. Nyang keu singoh, bèk lé meunan lôn kheun, ikeu Ka'bah lôn kheun. Lôn kheun meunan, bèk neutinggai-tinggai ngon nyan. Ka keuh gobnyan pih ka weueh até keu ka lôn kheun meunan mungken. Ka keuh beudôh jak sa'i teuk, watèe jak sa'i beudôh, geujak ikeue lôn, hana lôn tujan gobnyan jak. Ka keuh lewat ju ureueng sab-sab, ingat di, ilôn lôn paleng keu lôn ureueng ka geujak keudeh. Lôn pike na ureueng tinggai laén di likot keulompok lôn, kadang na ureueng tuha-tuha sayang hana meuho jak. Lôn paleng u likot meunan, lôn ureueng hana lé ureueng, lôn paleng keudeh, ureueng pih taleng tinggai lôn droe. Sidroe lôn tinggai. Lôn beudôh lôn plueng bak teumpat sa'i. Rupanya lôn pike bunoe ureueng tuha-tuha ka hana tajam geujak, nyoe mudah talét. Lôn karat, lôn jak bak teumpat sa'i nyang cukôp tajam lôn jak. Rupanya awaknyan kon hinan di sa'i, sabab teumpat sa'i nyan meutingkat-tingkat. Aléh tingkat teuh ié lé awaknyan, aléh u yup itreun. Ilôn tingkat keudua hinan sidroe. Meuputa-puta cukôp treb lôn lét ureueng, awak bulèk sabé-sabé meureubah. Awak bulèk. Sampoe watèe lôn tuan tahlôn, hana geunteng lôn keubah hana lé keulompok droe ku. Bak awak bulèk tahlôn. Kutunyok bak awak bulèk, "Koh, koh, koh, keren koh. Thank you, thank you." Wah, lé nyoe lé kon droe ku. Yes, itu lé jih kujak jauh laén droe ku. Nyan gara-gara lôn peugah bèk tinggai-tinggai ngon, ka tinggai lôn tu. Nyan ban nyang lôn keumeung peugah, kon ceurita lôn nyang lôn keumeung peugah, nyan ban keuleubehan Ka'bah. Meunyoe meunan peue nyang peureulèe, tajak keudeh tameudoa. Leubeh-leubeh di Madinah na kubu Nabi, tateumeung jak bak Nabi. Dan di sampéng kubu Nabi nyan na raudhah, keubun syeuruga sinan. Meutuléh inan. Ha, kan? Meutuléh inan hadis Nabi, "Min baiti wa min mimbari raudhah min riyadil jannah." Di antara rumahku dan mimbarku itulah kebun syurga. Rupanya nyoe kubu, rumoh Nabi jameun, nyoe mimbar Nabi nyang kenyang kebun syurga. Sampai lôn tanyong rujih bak awak Turki sidroe. Watèe ikheun lé awak Turki, teuma lôn baca ilôn salah watèe nyan karena meusak-sak bak raudhah nyan. Han deuh lôn eu bahasa Arab meucut-cut that. Lôn baca meunoe, "Min baiti raudhah min riyadil jannah." Aléh min mimbari lôn baca, tinggai saboh kalimat. Ibalek keu awak Turki nyan ikheun bak lôn, "Min baiti wa min mimbari." Antara rumahku dan mimbarku, raudhah min riyadil jannah, kebun syurga, kheun Nabi. Ya, tina kebun syurga donya. Sampai lôn tanyong bak awak Turki, "Aina baitin Nabi?" Pat rumoh Nabi. Tanyong, "Huna, huna," ipeugah nyan pat. Lôn peugah bak awak Turki nyan, "Fi maqami hadza raudhah min riyadil jannah." Bak tanyoe dong nyoe, nyoe kebun syurga. "Na'am, na'am," ipeugah, "Nyoe, nyoe, nyoe." Ya, nyoe kebun syurga na i donya. Meunyoe meunan, meunyoe peureulèe tatamong kebun syurga di akhirat, tatamong kebun syurga i donya ilèe phôn. Meunyoe peureulèe meurumpok ngon Nabi di akhirat, tajak bak Nabi di donya ilèe. Ya, ilèe phôn. Nyang keu mita péng, jadi cinta keu Nabi kon hanya peugöt khauri mulod, tapi mita péng beuyakin, neukeubah péng mi beujeumot, beutateumeung jak u tanoh suci. Pahala luar biasa lagèe lôn peugah bunoe umat Nabi Muhammad, umu paneuk pahala rayeuk ubak Allah. Tateumeung seumayang di Masjidil Haram, tateumeung tawaf, tateumeung jak bak kubu Nabi. Nyoe luar biasa pahala Nabi Allah. Nyoe keuh modal singoh tatamong dalam nyoe hikmah nyan. Ha, jadi hikmah umat Nabi Muhammad, geupeugöt akhé zaman, geupeugöt gasien, umu, paneuk, geupeugöt pahala rayeuk lé Allah. Mudah-mudahan malam nyoe pih lagèe haba nyan. Walaupun dakwah hana treb tapeugah, tapi pahala beuleubeh rayeuk daripada pahala-pahala dakwah ureueng laén nyang ipeugöt. Nah, karena na ujian. Hadirin yang berbahagia, tanpa terasa jeuem poh 12 lewat 15. Rencana lôn mok piôh beuteulat mieu. Tapi hai, sebab apa lôn ba moto keudroe lôn. Lôn ba moto keudroe nyoe, meunyoe suasana ujeuen lagèe nyoe lom, keadaan ujeuen kadang bak jalan nyoe, lôn ba moto keudeh nyoe, beungoh droe keudeh lom. Sidroe lôn, lôn jak bunoe lôn ba moto keudroe, na lôn ba ngon hana jibiet sim lom, makanya barô ujeuen deuba moto meu tu kan. Ah, ka keupayah lôn ba lé lôn, nyang keu lam ujeuen lom bunoe. Ya, insya Allah nanti lain watèe dan kesempatan tasambung leubeh luwah dan leubeh panyang. Nyoe berhubung keadaan dak mudik bawai tamulai bunoe. Ah, sebagai penutup, tabeuet jaroe tameudoa. Ya, nyoe dakwah muwé-wé bacut malam nyoe, kiban tapeugöt mantuah kana. Ah, neubeuet jaroe mandum tameudoa, mudah-mudahan doa geutanyoe geutueng lé Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا رب العالمين. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا وسلم أهل هذا الجماعة يا الله. سلمنا يا الله وأهل بيتنا يا كريم. سلمنا يا الله من بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. سلمنا يا الله من فتنة المحيا وممات ومن شر فتنة مسيح الدجال. ببركة كعبة بيت الله وببركة مكة المكرمة وببركة مدينة المنورة يا رب العالمين وببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. Lôn tuan lakée meu'ah sigoe teuk ateueh segala kekurangan lôn tuan, teupeue cit nyoe kureueng memuaskan, kon meudroe mantong, lôn tuan pih kureueng puas. Berhubung keadaan nyang lagée nyoe, insya Allah laén watée dan kesempatan tameureumpok lagi. Akhirul kalam, usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.